taug kev rau qub hluas nkauj dab neeg nraj. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib hmov tshua txhua tus. Zoo siab uas peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau lub sij hawm caij nyoog no dua thiab. Nej ua siab ntev koom mloog rau kuv thaum pib no kom txog rau thaum xaus thiab seb nyob li zaj no kuv yuav muab tham mus xaus zoo li cas, ces peb mloog xws li no mus. Nyob li yav thaum ub ntawd ces kuj tias muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nyob kev deb. Tus hluas nraug lub npe hu ua Txam no na, tab sis thaum yav laus no mas muab hu niag Ntxoov Txam no lawm. Ho tus hluas nkauj lub npe hu ua Sua no. Yav tom qab no nws mam li mus yuav nws tus txiv es muab nws tus txiv lub npe tis hu ua npe laus, ces hu ua niag uas Ntxoov Khwb. Lawv ib txhia nyab neej nus tom no ces lawv pheej hais tias phauj Sua niam Ntxoov Khwb no na. Ho ib txhia mas lawv cia li hu lub npe xwb, rau qhov tias ntshe hauv lawv lub zos hauv muaj ob peb tug hu Sua thiab los xyov ua cas ces lawv pheej muab hu tis rau tus txiv lub npe nrog rau. Nyob rau ntawm Txam lawv lub zos ntawd tuaj mus rau ntawm Sua lawv lub zos ces tuaj ib hnub yuav luag tsaus ntuj, ces thiaj li tuaj txog rau ntawm Sua lawv lub zos. Thaum ntawd Sua thiab Txam nkawd tau sib ntsib rau thaum ib lub tsiab peb caug. Sua los yeej yog ib tug neeg loj siab zoo nkauj heev li. Txam los kuj yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug. Yav nram ntej koj yeej muaj koj hluas nkauj, kuv yeej tham kuv hluas nraug lawm. Tab sis thaum nkawd los mus sib ntsib sib fim li no txawm cia li ua rau ob tug txawm cia li sib sib nyiam kawg nkaus li. Nkawd thiaj li txawm tau ua nkauj ua nraug sib tham ntuj kev deb ncua kev dav li ntawd los tau ib xyoos txwm nkaus los rau tom qab no. Mas Sua los yeej txiav txim siab hlo yeej tsis muaj hluas nraug coob tham ntau tus. Ces nws yeej niaj hnub nyob tom tsev ntsia kev ntsoov seb thaum twg Txam mam li tuaj coj thiab mam li tuaj yuav nws xwb. Nws yeej cia siab hais tias ib hnub twg nws yuav sawv kev tsees mus ua Txam ib tug poj niam, ua Txam niam Txam txiv ib tug me nyab. Tab sis txoj kev xav ces ib hnub dhau mus lawm zuj zus. Thaum twg uas yog Sua taij Txam los Txam yeej hais tias yeej vim yog tias peb los raws neej raws tsav xwb. Es tam sim no los zoo li tseem muaj qee yam ntxhov quav pes hnyo, tej niam tej txiv thiaj li yuav tsis tau pub kuv thiab koj wb los mus sib sau ua lub neej ua ke, es cia daws tej teeb meem nyob rau tom vaj tom tsev kom tag tso. Muab hais li ntawd ces nkawd txoj kev hlub thiaj li muab sib sej ib hnub dhau rau ib hnub rov tau tom qab no. Muab hais los txog rau ntawm Tub Txam lawv, Tub Txam niam thiab txiv ces yav puag nram ntej nram i puav leej yog hais tias me nyuam ntsuag thiab xwb no los mas. Ces nws yuav tau nws tus poj niam ces nws tus poj niam muab Txam txiv lawv coj los rau lawv cov neej tsa rau ntawd. Ces lawv kuj los mus nyob nyob ces Txam lawv twb los mus loj hlob tag. Txam twb muaj ob tug muam yuav txiv, muaj ob tug tij laug puav leej yuav nyab, thiab muaj tub muaj ki thiab nkawd tawm tsev tag lawm. Txawm cia li tsis muaj cov niam tij tij laug uas los mus nres lawv lub cuab lub yig rau hauv, mas niam thiab txiv lawv yeej ntshaw ntshaw nyab es kom Txam yuav nyab los mus ua tshais ua hmo, los mus ua qav ua num nyob rau hauv vaj hauv tsev hauv. Tab sis los rau ntu no ces xyov yog ua li cas lawv zoo li txawm yuav nyob tsis haum tej neej tsa ntawd zuj zus li. Ib qho ces lawv cov niag los mus nyob tsawg tsawg li ntawd, tsuas yog ob tug tij laug hlob ntawd nkawd tawm tsev ntxiv thiab ces lawv peb nyuag yim xwb. Ces los mus raws cov neej cov tsav no, thaum no kev mus ua liaj ua teb, tej koj mus ua thaj no los lawv qhuas lawv qub, lawv qhuas lawv tseem ua tas li. Tej niag qaib tej niag npua nyob rau hauv zej hauv zos xyov puas yog yus cov mus tshom lawv tsev, puas yog yus cov mus noj lawv qoob los lawv ces yeej muab liam ntsees hais tias yog lawv peb yig no cov tsiaj mus xwb no ntag. Ces cov neej cov tsav uas yog cov tsis txheeb cov kem pog kem yawg lawm, ces lawv nrhiav xaiv nrhiav lus thiab nrhiav teeb meem tuaj mus rau lawv peb nyuag yim no ua ntu zus los li. Tsuas yog hais tias niam tais dab laug niam tais yawm txiv lawv kiag ntawd es lawv thiaj li ib nyuag saib taus thiab zam tau me ntsis xwb. Dua lwm leej lwm tus ces yeej tsis zam thiab yeej saib tsis taus lawv pab nyuag no hlo li. Ces lawv yeej hais tias pab no yog ntseeb xwb, yog tseem tawv ntau thiab ces rho hluav taws hlawv ces kub hnyiab tag yeej mus tsis tau qhov twg kiag li lawm ntag. Mas lawv yeej hawv qaws li ntawd yav nram ntej los. Yog li no los txog rau ntu Txam thiab Sua nkawd ua nkauj ua nraug li no, ces Txam txiv thiaj txawm tau hais rau Txam hais tias kom Txam tsis txhob rawm maj yuav nyab los. Txawm yuav nyab los los yuav ua txog ua txeg xwb, xyov peb puas yuav nyob tsheej rau qhov no thiab. Tsam no ces yuav tau mus nrhiav kwv nrhiav tij, yuav rov qab mus tsham kwv tsham tij. Kwv tij txawm zoo thiab phem los nrog lawv ua tu dab tu qhua lawm, lawv thiaj li yuav hlub yus. Nyob nrog neej nrog tsav thaum yus tseem muaj dag muaj zog khov kho, yus tseem pab tau luag ntau tsav ntau yam, mas lawv yeej hlub yus kawg nkaus. Tab sis ua cas los rau tsam no tus twg los tus ua phem, xyov yus yog tus phem los xyov yog lawv yog tus phem. Tab sis yus ces yeej tsis tau mus kov ib qho dab tsi yuav txhaum kev txhaum cai li. Ces lub siab ywj fab ywj fwj tsis xav ua noj thiaj li cheem tus tub kom tos me ntsis, yog tias nyob tsheej ua teb tsheej lawm no ces mam li cia tus tub yuav nyab los no na. Ces ua cas tib xyoos ntawd txog rau lub niag caij luaj teb ua teb zom pes zaws ntawd, txog lub caij ntuj qhib tshiab ces lawv txawm cog tej dib tej taum tej me yub pob kws nplaum, ncig tej niag qab vag tsib taug ces lawv tsuas ua lawv tej nyuag vaj quav chiv tej ntawd ces lawv tsuas xov laj kab rau xwb. Thaum ntawd no los lawv txawm yug tej niag me es yug qaib yug npua coob coob kawg li. Muab hais los lawm lawv peb yig ua ke ces lawv nyuam qhuav muaj yim cuaj tug nyuag me es xwb. Yog muab faib ib yig ces tsuas tau li peb tug plaub tug xwb no na. Ho cov neeg zej zog li ces coob li coob xwb lauj. Ces cov nyuag tshis no pheej mus noj noj lawv cov qoob, noj qoob thaum twg los lawv pheej liam ntsees hais tias yog uas Txam lawv pab txiv tub li nkaus xwb, ces pheej tuaj liam kom lawv mus them lawv cov nuj cov nqi los yog lawv cov nqi qoob nqi khoom nyob rau tod no na. Tab sis mas ua li hais na, tshis ces sawv daws cov nyob sib nphoo pes ntxuas tsis paub tus twg phem tus twg nkag rau hauv, tab sis mas lawv cov ces lawv txawm zam ces lawv txawm pheej liam ntsees rau cov tom no, ces lawv twb nplua muaj ib ob zaug li ntawd lawv twb poob qaib poob npua poob nyiaj poob txiaj mus kho lawv lawm. Txawm nyob los mus muaj ib zaug ces zaum no no ces Txam niam lawv txawm ua ib lub nyuag vaj rau ntawm qab tsib taug ces cog peb tsob nyuag tsob pob kws thiab lawv cog tshuaj ntsuab cog ub cog no rau hauv no na. Ces hnub ntawd no ces me nyuam yaus mus rau hauv ces lawv txawm cia li tsis nco qab uas kaw lub niag qhov rooj vag rau, ces txawm muaj ob peb tug nyuag tshis ces nkag mus rau hauv ib nyuag lwm. Ces Txam niam los txog ces Txam niam txawm muab cov niag tshis ntawd cov co tias ua cas leej twg los mus rau hauv no tsis kaw rooj vag rau, tshis mus muab pob kws noj tag li no li lawm. Ces nws txawm muab raws raws ces kuj pawv ib pab nyuag tshis hauv tawm los, ib pab niag dhia nroo ntws puag pem hauv zos los mus thiab. Ces cov niag tshis txawm cia li tawm hauv vaj hauv ces mus sib nphoo pes ntxuas rau puag tim tiaj tim roob pob zeb tid lawm. Ces thaum uas Txam niam caum li no no mas cov neeg zej neeg zos ib cov me nyuam yaus lawv puav leej pom hais tias nws tawm hauv lawm, tab sis nws yeej tsis raws mus dhau deb dhau plaws lawv lub tsev xwb ces lawv tso tseg lawm thiab no na. Ces ua cas kaj ntug tag kis xwb ces txawm muaj ib tug dab laug, tus dab laug ntawd yog ib tug dab laug kwv tij yeej muaj hnub nyoog lawm, yeej hais tias muaj tub muaj nyab lawm thiab no los mas, ces nws txawm cia li tuaj hais kiag rau Txam niam thiab Txam txiv hais tias, nim no nag hmo me nyuam yaus pom nej uas tua peb tus laug me es no puas yog? Txawm hais li ntawd rau ces nkawd tias, ub, yuav tau tua na. Me nyuam yaus leej twg mus hauv vaj hauv es ev cov niag tshis nkag rau hauv thiab noj noj tej niag pob kws thiab tej niag xim khoom nyob rau hauv es kuv cia li lawv tawm xwb, lawv tawm dhau ntawm rooj vag, kuv kho rooj vag rau ces kuv cia li tso tseg li ntawd. Txawm muaj ib co ces dhia nroo ntws pem roob pem los xwb, hnov aub tsem tsem thiab ua dhia nroo ntws puag pem los ces cov niag txawm cia li khiav zom zaws rau puag tim roob pob zeb tid lawm. Es kuv twb tsis tau ua li cas li as. Ces tsam no tus dab laug ntawd txawm hais tias, me nyuam yaus yeej ntsia ntsoov koj ntag, koj xuas txuas tsuav ntag, raug peb tus laug me es ntawd lawm ces seb nej yuav them los nej yuav ua li cas na. Li cas los yeej tsis zoo siab, peb twb coj los khi rau tim tsev tid lawm. Hais tias nej xav zoo no ces tuaj sib tham nrog kwv tij neej tsa, yog hais tias nej tsis xav zoo no ces peb muab cab rau tom nais npab rau tom tswv zos los. Tsam no ces Txam niam thiab Txam txiv nkawd txawm mus hu ob niag tub hlob nyab hlob tuaj rau hauv tsev thiaj li txawm muab sib sab laj muab sib tham. Txam niam yeej hais tias thaum ntawd los tshuav cov me nyuam xeeb ntxwv yeej nyob pawg lug rau ntawd na, nws yeej cem cem cov me nyuam kawg. Nkag rau vaj ces nws mus lawm lawv pab ntawd mas yeej tsis muaj cov laug loj, yog cov maum coj me nyuam xwb ces nws thiaj li ua tib zoo lawv tawm thaum ntawd lawm xwb, mas nws yeej tsis tau tua li ntag no na. Ces lawv txawm hais tias yus tsis tau tua ces ua tib zoo mus hais rau dab laug lawv tso, tej zaum yuav tsis lees them tus me es no. Ces thaum no ces Txam txiv thiaj li txawm tau ncaj qha mus hais kiag rau tus dab laug hais tias li cas los li na, koj niag muam hais tias koj niag muam yeej tsis tau tua li no ces tej zaum Neb ua tib zoo xyuas seb neeg coob coob thiab es seb yog leej twg tua no ces kom leej twg tej zaum wb yuav tsis lees na no. Ces txawm mus saib kiag tus laug me es ces zoo li lawv xa teb txuas los yog tib riag rau teb ntawm ob tug nim no xwb pwg los yog ob tug duav pu sib cob kiag ntawd rau ces tus me es yeej mus tsis tshua tau kev heev lawm. Tsam no mus hais, ua tib zoo hais li no tab sis mas tus dab laug ntawd hais tias cov neeg phem nyob rau hauv zos no ces nej xwb los as, cov tsiaj phem nyob rau hauv zos no los nej cov xwb los mas. Yus twb yog ib tug neeg uas tua tsiaj tso yus tseem yuav tsis lees li cas no, es tseem yuav kwv tej plaub tej ntug no mus kom txog rau qhov twg. Yog tsis lees ces hais lo lus tag nrho hais tias tej plaub ntug yuav tsis tso ntawm ntug cub na, yeej yuav muab xa lawm tom ntej xwb es cia hlob muaj hlob ho yau muaj yau, mam li hu tuaj mus sib tham no. Los dhau qhov ntawd xav hais tias tus dab laug no muab tso tseg lawm tab sis ua cas nws txawm cia li kwv cov plaub no txog rau tom tswv zos cab niag me es mus khi rau tod tiag. Tau ob hmos tom qab xwb ces tus tswv zos txawm cia li tuaj hais rau nkawd hais tias kom cia li mus tham xwb, tsis tham plaub ntug mas yuav tsis tiav li. Me nyuam yaus yeej pom kiag lawm ntag. Ces nkawd txawm thiaj li tau mus tham, mus txog ces lawv txawm tias tus twg pom los me nyuam yaus yeej hais tsis tseeb li tab sis mas xyov lawv tias niag me nyuam yaus ces tsuas tham tau li no xwb. Nug tias tus twg tus pom kiag los lawv tias peb tsuas pom lawv hauv los xwb, yeej muaj niag ntawd nrog lawv pheej tham li ntawd no na. Ces ua txog rau qhov kawg ces txam niam thiab txam txiv nkawd txawm thiaj li tau swb cai, koj tsis muaj pov thawj qhov twg tsam no luag neeg tag zej tag zos, lawv me nyuam tag zej tag zos los mus iab liam yus lawm. Ces nkawd thiaj li tau los mus them tus me es ntawd yam raug nqi ntau kawg na. Lawv cov thaum ntawd los cas txiav plaub txiav tsis ncaj hlo li thiab, twb muab hais tias tus nqi ntawd ces tag nrho lub taub hau me es nrog lawm, tab sis ua cas tus me es ntawd txawm ho tsis tua pub ib phab rau nkawd noj los sis yog muab tus me es ntawd rau nkawd, lawv txawm cia li coj mus noj kheej lawm thiab. Thaum no txawm cia li ua rau txam niam txam txiv thiab niam tij tij laug lawv mas chim siab kawg nkaus li. Lawv txawm twb luaj tau teb qee qhov qhov me ntsis lawm los ntshe yog txiav txim siab tsis nyob li lawm. Ces lawv thiaj li txawm khiav tiaj lias mus hais kwv tij ces lawv txawm txais tos. Lawv cov luaj teb lig lawv twb tsis tau hlawv, cov luaj teb ntxov lawv thiaj li hlawv tag lawm. Ces lawv thiaj li, lawv ua tes ua taw txawm los hais kiag rau hais tias, li no na, peb mus nyob ruaj teb ruaj chaw nyob ruaj kwv ruaj tij tso, koj yuav yuav nyab los mam li yuav na. Tsam no plaub ntug txhov qhuav pes txoog li no koj yuav nyab los los yeej paub hais tias lawv yeej tsis tuaj nrog peb nta tshoob nta kos lawm. Ces kav tsij ua siab ntev, txawm yuav los los peb yuav mus los tom ntej ces nyuaj nyuaj ces koj kav tsij tiaj lias mus hais koj tus hluas nkauj tso, koj ua siab ntev na. Thaum ntawd no mas niag hluas kev deb deb li no ces lawv yeej muaj uas cov niag nees thauj neeg na. Ces txawm muaj ib hnub ces tub Txam thiaj li txawm sam plhaw rau saum nees, tiaj lias rau pem tom tus hluas nkauj thiaj li mus hais rau tus hluas nkauj hais tias, wb cov lus sib tham sib teem tseg cuag li kuv yuav dag koj na, tab sis tsam no peb nyob tsis taus lawm, cov neej cov tsav ua plaub ua ntug rau peb tas mus li xwb. Ces tsam no ces peb tau loo peb yuav khiav mus raws peb cov kwv cov tij tam sim no lawm. Es hais rau koj, koj ua siab ntev nyob tos na, txawm ciaj tuag li cas los kuv yeej hlub koj, tuaj tos koj, tuaj tos koj kom tau koj los ua kuv nyab kuv sev xwb mas thiaj li tag, koj tswj siab nrees nyob na. Es txawm li cas los peb mus ua tau vaj tau tsev ces yeej yuav tuaj tos koj xwb xwb li. Nws txawm hais li ntawd rau tus hluas nkauj, Sua los Sua yeej quaj quaj hais tias tsam nws dag, tab sis thaum ntawd los nws yeej uas quaj thiab hais lus kua muag poob pes nthav, mas hais tej yam tu tu siab. Tus hluas nkauj yeej paub hais tias tej zaum yeej muaj li no tiag thiab, nws thiaj li tau hais rau Txam hais tias ua li los mas koj tsis txhob dag kuv na, li cas los kuv yeej tswj siab nrees nyob tos koj xwb, txawm yuav ntev tsawg hnub tsawg hli ntau xyoo los kuv yeej tos kom tau koj es koj tsij mus ua tsuag tsuag tau vaj tau tsev ces rov qab tuaj es kuv yeej tseem nyob tos koj xwb, tuaj txog hnub twg los kuv nrog koj mus hnub ntawd li. Nkawd tham tham ib hmo sib qawg quaj sib qawg quaj los zaum no ces yog zaum kawg nkaus ntawm nkawd ob tug me txoj me kev hlub txoj me kev sib ntsib sib cuag ntawd lawm. Los zaum no ces Txam niam Txam txiv niam tij tij laug lawv sawv daws txawm cia li khiav kiag mus raws cov kwv cov tij nyob rau ib lub zos deb deb lawm thiab. Mus ntawm lawv lub zos ntawd tseem mus tau ib hnub ntau kev mas thiaj li mus txog. Lawv mus txog mam li rov qab mus hais kwv hais tij, lawv mam cab thauj nees ntws rov qab tuaj thauj lawv tej khoom vaj khoom tsev, tej niag khoom ub khoom no. Ces lawv tej vaj tej tsev, tej txhab tej ntawd ces lawv tsuas tias muab tso tseg xwb. Tej dab laug yawm txiv lawv xav yuav yam twg los lawv coj lawv mus, lawv tsis xav yuav los tej niag ntawd nws lwj nws pov tseg mus. Zaum no ces lawv los tu qab nrho ntawm niam tais neej tsa lawv lub zej lub zog ntawd lawm na. Ces lawv los ua neej tshiab neej lig li no lauj, xeem los mus them tej niag teb hav kub hnyiab, lawv tsis tau luaj ntuj luaj teb hlawv teb lawm. Txheej thaum ub no mas lawv hlawv lawv tej niag hav zoov tej niag teb no kub toj kub pes lawm tsheej ob peb hnub li na. Ces niam thiab txiv thiab lawv sawv daws txawm cia li los them lawv tej niag hav kub hnyiab, tus twg luaj tau ntau, tus ib ntsug rau, luaj tau tsawg tej qab teb luag teb kub zoo ces lawv mus them tej ntawd coj los cog nplej pob kws cog taum cog qos rau tej me tub me nyuam no noj xwb. Ces xeem mus phov vaj ua tsev lauj, mus ua ib yam ib qho zuj zus xeem pib lub neej tshiab tuaj mus li. Ces tsam no mas ob tug tij laug niam tij lawv tawm tsev tag lawm, ces tsam no ces tshuav tub Txam thiab tub Txam txiv thiab niam lawv lawm xwb. Ces leej txiv thiab tub Txam nkawd ces los phov vaj phov tsev los ua cooj qaib cooj npuas li ub li no. Ho leej niam ces niaj hnub mus them teb rau ub rau no nrog rau ob tug muam yau. Ces ua ua li ntawd txawm cia li tsis muaj lub caij lub nyoog rov qab tuaj mus saib nws tus hluas nkauj Sua no li lawm lauj. Muab xam lub caij lub nyoog txoj kev uas rov qab tuaj tham nws tus hluas nkauj ntawd ces tuaj ob hnub ntau kev lawm thiab. Niam thiab txiv yuav tso yus tus tub tib leeg li ntawd taug txoj kev duj duam li ntawd tuaj nkawd ho yuav tsis tso siab thiab. Ces nkawd txawm hais tias, Me tub, hluas nkauj muaj coob muaj ntau nyob teb chaws no, koj tus hluas nkauj tod yeej zoo koj yeej nyiam kawg lawm thiab, tab sis mas txoj kev deb dhau heev lawm, mus los tsis muaj khub thiab deb deb thiab ces kav liam kav chawj es ua ib siab es tham tej teb chaws no muaj tus zoo li cas los mam li tham mam li yuav, ua ib siab muab koj tus hluas nkauj ntawd nrauj hauv koj lub siab tso tseg mus. Nws yeej npaj muaj ntau lub caij nyoog yuav npaj tuaj, lub caij ntawd txawm yog lub caij ntuj nqis nag lawm thiab ces tej niam tej txiv yeej tsis pub tuaj mus, tej kwv tej tij los txoj kev deb dhau heev lawm, lawv yeej tsis pub tuaj, tuaj los yuav tuaj mus dhau lawv lub qub zej qub zog ntawd tuaj mus thiab. Ces thiaj li ua li lawm dhau xyoo rau rau tom qab no, tag ib chim li ntawd los noj lub peb caug ntawd, nws yawm yaum txawm tsis tau kwv tsis tau tij tsis tau khub tuaj mus tham nws tus hluas nkauj ntawd li. Xyoo ntawd lawv txawm cia li muab nws xyaum coj mus tham hluas nkauj rau lub zej lwm lub zos rau ub rau no lawm. Ces mus tham tham muaj tej niag laus hluas nkauj mus tham deev siab li no ntev ntev lawm thiab, ces lawv txawm muab dag dag tias, Ub, peb twb hnov xov lawm hais tias koj tus hluas nkauj ntawd tos tos tsis pom koj mus es nws twb ua ib siab mus yuav txiv lawm no. Es kav liam koj ua ib siab na mog, koj tsis txhob nco txog es kav tsij nrhiav teb chaws no. Ces lawv txawm ho hais li ntawd ob peb leeg mas tej zaum qhov tseeb yog lawv rau tswv yim li ntawd xwb. Thaum nws hnov dheev hais tias nws tus hluas nkauj Sua no mus yuav txiv lawm, ces yeej ua rau nws nrov hmo thiab yeej tsis xav noj mov lawm ntau hnub, ces kho siab lawm ntau lub hli. Ua dhau los rau tom qab no nws thiaj li maj mam tso tseg zuj zus txiav txim siab hlo mus tham dua hluas nkauj lwm leej lwm tus lauj. Ces nws txawm tham tham los rau nram qab no, ces nws mam li los mus tham tau ib tug hluas nkauj uas yog nws poj niam uas yog nws yuav ntawd. Yog muab piv lub cev muaj yam lub cev ntaj ntsug txoj kev zoo nkauj txawj hais lus tej zaum ho yuav tsis tshua pauv nws tus hluas nkauj Sua ntawd, tab sis muab xam los hais tias nws los mus tham tau ib ntus li ntawd, tus ntawd kuj yog ib tug nws nyiam thiab nws hlub kawg nkaus lawm. Lawv hais thiab tsam no tsis muaj tus los mus tuav niam thiab txiv lub neej, nws thiaj li tau txiav txim siab yuav tus poj niam no los nrog nws nyob lawm. Yeej vim yog ib leeg nyob rau ib qho txoj kev deb deb dav dav li no, koj tsis mus nug kuv xov kuv tsis nug tau koj moo. Ces nyias ua nyias lub neej ntsiag twb to, ib xyoos dhau mus koj muaj koj me tub me nyuam muab kev txhawj xeeb loj hlob zuj zus tuaj, ces koj cia li tsis nco koj tej qub nkauj qub nraug thaum ub lawm. Thaum twg nco ras hwj dheev los tsuas muab tham ua dab neeg qhia rau sawv daws kom lub siab ho kaj ho nqig lawm xwb no na. Thaum tub Txam los mus yuav poj niam li no, ces lawv txawm cem cem hais tias yus los mus yuav poj niam li no lawm, kom lub teb lub chaw saib taus yus xwb. Yuav tsum mus kawm zaj tshoob txiv xaiv txiv qeej txiv nruas, kawm ua tej qav tej num li no. Ces nws thiaj li txawm tau los mus kawm tej no, nws yog ib tug cim xeeb zoo zoo kawg nkaus li. Ces hu ua tej niag zaj tshoob txiv xaiv tej ub tej no los nws yeej kawm tshab tag li lawm. Dhau qhov ntawd ces lawv kuj los mus qhia qhia ces nws kuj txawj thiab paub zaj niag taw kev ntawd thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum nws tseem hluas tej ces nws tseem paub tej niag txiv xaiv tej thiab tej niag taw kev rau nruab siab tej xwb. Ces lawv yeej tseem tuaj hu nws txiv thiab hu nws ob tug tij laug. Tab sis txawm nyob nyob dhau los rau nram qab no nws muaj ob peb meem xeeb tub me tub me nyuam lawm, ces lawv txawm hais tias tuaj hu nws lawm thiab. Hu cov tij laug uas cov tij laug txawm tias sab sab lim lim li ces kuv niag kwv twb cob cob twb txawj lawm ces nej ho mus hais kuv niag kwv ib lwm ob lwm na. Ces tom qab no lawv mam li paub tias ub, ob tug tij laug mas nws lub suab los tsis zoo ho nws cov zaj cov txwm los nws zoo li tej neeg hais kwv txhiaj na, nws tsis tshua txawj hais qhov lwm tod los sib phim sib dhos kom muaj kab muaj kuag zoo zoo mloog. Ho tsam no txam los lawm ces nws txawm ho txawj txawj dhos txawj kiv tej ntawd los mus ces muab hais ua zaj zus los mus mas tau ib zaj uas zoo heev kawg li. Los nyob li no tsis ntev no xwb ces txawm ua rau leej niam leej txiv tuag tso lawv peb tug nyuam kwv tij no tseg tag lawm. Yuav tau sawv los ua niam ua txiv na, yus na los ua ib tug coj zej coj zos coj dab coj qhua zuj zus los. Ces lawv twb nyob li ntawd los rau nram qab tau ntau lub xyoo na, me tub me nyuam los loj hlob coob tuaj zuj zus lawm. Ob tug tij laug los laus lawm, ces lawv los mus poob rau lawv cov kwv tij ntawd no mas zoo li lawv txawm cia li tsis tshua nyiam kawm dab kev qhua pes tsawg lawm. Ces tus twg txawj ces cuag li txib tus ntawd tag mus li xwb lauj. Tsam no mas lawv muab yawg hu ua Ntxoov Txam, ces nws txawm los mus leg tej no pab kwv pab tij pab qhua tooj yam ob cag lwm lub zej lwm lub zos rau sab nraud mas yeej tsis muaj caij nyoog yuav tau nyob tau so li. Tej zaug yog lawv tsis thov los yog thov tsis tau nws mus ua ib tug txiv taw kev ces yeej thov kom nws tau mus ua ib tug txiv qeej ib tug txiv nruas nyob rau lub ntws ntees ntawd xwb xwb li ntag. Ces txawm koj zam dhau ib lub luag hauj lwm los yeej yuav tsis dhau ib lub li. Ces thaum ntawd no mas nws kuj sawv los mus ua ib tug neeg txawj txawj tej niag no kawg nkaus li lawm. Twb nyob nyob los rau puag nram qab no lawm na mas yeej hais tias ntev kawg nkaus lawm lauj. Los rau caij nyoog tam sim no no mas ntshe tej zaum Ntxoov Txam no twb muaj li 70 ntau xyoo ntawd lawm no na, yeej los laus yeej niaj hnub nyob nkuj nkoos hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Tab sis txheej neeg thaum ub mas yeej khov khov, ces yog kom mus tshuab qeej thiab mus ua tej yam hnyav hnyav mas ua tsis tau lawm. Tab sis mas lawv tseem yeej thov tus yawg no coj mus ua ib tug txiv taw kev ces rau yav laus no mas nws ho txawj txawj taw kev thiab thaum fij plig rov no mas nws ho txawj txawj foom kom lawm. Mas lawv ho nyiam nyiam nws taw kev tas zog lauj. Ces tus deb tus ze nyob lwm lub zej lub zos mus ib hnub ke los yog lawv hnov txog los ces lawv yeej tuaj tos kom tau tus yawg Ntxoov Txam no li. Yawg los twb cob txwv qhia tau ib co tub hauv zej hauv zos, lawv kuj puav leej txawj lawm tab sis mas lawv pheej hais tias yuav yuav tus laus xwb. Yog cov me nyuam neeg cov nyuam qhuav muaj nyab, nyuam qhuav ua neej los tsis tau ntev no ces lawv yeej pom zoo kom tus twg mus los yeej tau. Tab sis cov muaj nyab ntxhais vauv khov khwb kho li no lawm, lawv yuav muaj ntau lub ntsov nyuj ntau tus xov txiv dab, tej niag no no ces lawv yeej tau thov ib tug txiv taw kev mus foom kom rau tej tub tej ki sawv daws ua lub neej tom qab thiab no na. Ces lawv pheej yuav tos kom tau xwb no lauj. Thaum ntawd txawm muaj ib tug me yawm txiv mas lawv twb nyob ib lub zos mus li uas ib tag hnub ke yuav luag ib hnub no na. Ces nws txawm cia li tuaj yos yos tsham tsham thiab txawm tuaj hnov hnov mloog mloog, ces txawm paub txog hais tias yawg Ntxoov Txam no yog ib tug uas txawj taw kev kawg nkaus li. Ces nws txawm tuaj mloog nws cov zaj ces txawm yus tsis tuag los yeej xav tuag nrog li lawm no na. Neeg mas kho siab zim kua muag ntws si rau yawg xwb. Ces yawg mus txog tsev yawg thiaj li txawm kuj qhia rau tub ki xeeb leej xeeb ntxwv lawv sawv daws tias, txog rau puag tim lawv lub zos tid muaj ib tug hu ua yawg Ntxoov Txam no mas yeej los laus muaj 70 ntau xyoo lawm ntag na. Txawj taw kev tas ib sim neej nrho li lauj. Peb zej peb zos yeej xav hais tias yeej txawj txaus lawm tab sis ua cas tus ntawd suab los zoo npaum, txawj hais sib dhos sib phim npaum thiab nws tseem muaj qhov fij plig rov qab los mus foom kom rau tej tub tej ki ib puas tsav yam thiab mas. Yau, mloog nws cov zaj xwb ces tsis quaj los kua muag ntws si li hos, Es hais ntsees rau nej cov me tub me nyuam na, ob hnub nram ntej yog kuv puv 120 xyoo, nej xav tau koob tau hmoov no ces nej mus tos tus yawm txiv no tuaj taw kev rau kuv. Txawm tsis muaj ib zaj qeej haum nkoos li cas los mloog nej cov lus taw kev xwb ces nej yeej khaws tau lub ntsiab hauv zoo lawm. Txawm hais li ntawd ua cas ntshe koj lub siab xib mus rau txoj kev ploj kev tuag li no lawm. Los mus tsis ntev tau muaj li peb plaub hlis tom qab ces tus yawm txiv ntawd txawm cia li mob ntxhuj ntxhoo lawm. Mob mob ces nws yeej paub tias nws yuav tsis zoo ces nws twb rov qab hais rau nws cov tub cov nyab sawv daws ib lwm hais tias yog nws tuag ces tuaj mus thov kom tau tus yawm txiv Ntxoov Txam no tuaj mus taw kev rau nws xwb. Es nyob li txoj kev es koj mus, nws thiaj li tshav ntuj nrig tawm plua tshauv tog koj lub neej tom ntej thiaj li yuav zoo hlo. Ua cas txawm dhau los li ntawd tsis tau ntev pes tsawg hnub thiab no na ces txawm cia li ua rau tus yawm txiv ntawd tuag lawm tiag lauj. Ces lawv thiaj li caij nees, kwv ob tug nees tuaj mus tos tus yawm txiv los yog tos yawg Ntxoov Txam no. Tos Ntxoov Txam mus ces tuaj txog Ntxoov Txam yeej hais tias deb dhau kuv los laus lawm ces li cas los kuv tsis kam mus li lauj. Tom nej, nej ib txwm nej twb muaj cov tod lawm ces tej zaum hais li cas los li kav tsij mus kom cov ntawd ua xwb, peb ua los yeej kawg yeej ib yam nkaus. Lo lus tham ntawm yus lub tswv yim tuaj xwb ces kav tsij ua txoj cawv thiab mus kom raws li lub txhooj txheem ntawd xwb ces tau lawm. Los lawv yeej tsis yib li ntag, tus yawm txiv no hais tias yog koj tsis mus ces txawm tos cuaj hnub kaum hnub los ntshe nws tsis zoo siab qi muag mus dab teb li ces li cas los li lawv rau nqi ncuv tuaj lawm ces kom tau ces tau xwb xwb, yog koj tsis tau wb yuav zaum qhov no txhos caug qhov no ib hnub ib hmo los txhos li ntag. Ua txog kawg ces tsis tau na. Ces yawg thiaj li tau lees mus. Thaum yawg lees mus li no no ces nim no nws thiaj li txawm tau hais rau ob tug tub hais tias, Es lwm hnub nej puas yuav xa kuv rov mas? No los lawv tias, Peb tos tuaj peb xa na, tab sis mas tsis paub hais tias xyov yuav xa koj tuaj hnub twg tsis paub li. Ces nws txawm txib nws ob niag tub tias, Tub lauj, yog li no ces cab nees nram nkuaj tawm tso es neb coj kuv mus, es peb mus ces mus ua tej niag kab ke no tag xwb ces kaj ntug tag kis ces peb los tsev. Txawm hais li ntawd rau ob niag me nyuam, ces ob niag me nyuam txawm tias, Ub txiv, peb mus txog los hnub no mus txog lig ces koj yeej ntev thiab mas thiaj li yuav li ntawd, xyov Hmoob dab Hmoob qav tsi xwb ces laj laj nyob nyuab nyuab chaw pw li ces xav tias nkawd twb cab ob tug nees ces koj nrog nkawd mus na. Koj nrog nkawd mus tso tag kis ib hnub neeg kis kab hais tias hnub lawv qhua txwm li ntawd es wb xyeej sij hawm me ntsis ces wb mam li caij ob tug nees tuaj tos koj tso peb mam li los tsev. Mas lawv txawm npav khav khav li ntawd lawm no ces txawm tias ua li los ua li los mas. Ces nws txawm cia li nrog ob tug uas tuaj tub hu ntawd tuaj mus. Ces nkawd ob tug hluas txawm caij ib tug, ho nws tus laus ces nws txawm caij ib tug, ces lawv txawm nplawm nees si qhov ntawd los mus lawm no lauj. Ces los los tsaus ntuj tsheej qa tag hmo lawm lauj, neeg ces yeej tsis tshua pom kev lawm. Nees ces niag qhov muag pom kev ces txoj kev nws tuaj nws yeej paub ces yeej mus lawm nplawm twb si pig pig puag poog ho yeej los ncaj qha los li lawm no ntag. Ces lawv mam li ncaj qha los txog rau pem tom no ces twb ib tag hmo dua li lawm lauj. Lawv mam li los mus nrhiav hmo noj, mam li los npaj tej niag ntawd ces lawv yeej es tej niag nruas coj los mus txawb, sawv daws ces zaum pawg lug lug tos tus txiv taw kev no lawm xwb. Nrhiav hmo noj tag ces nws mam li los mus pib nws txoj niag kab ke uas taw kev ntawd. Ces cov tub cov kiv ces lawv yeej xav xav tau koob hmoov ntawm lawv txiv thiab, ces lawv kuj ua tib zoo thov kom nws ua kom tag nws tej niag kab ke ntawd kom txhua no. Ces txheej niag laus thaum ub mas muaj ib tug tuag li no mas qa poj niam los tuaj zov, qa txiv neej los tuaj zov li no na. Ces ua cas thaum nws mus txog li ntawd ces lawv txawm muab coj mus noj mov rau ib lub tsev nram hav. Ces lub tsev nrad mas cuag li muaj txoj hmoo thiab lub tsev muab coj mus noj mov rau nrad ces yog tus yawm txiv no tus kwv kiag thiab tus niam ntxawm no na. Ces tus niam ntxawm no no ces txawm yog uas Ntxoov Txam tus me qub hluas nkauj Sua uas tus niag niam Ntxoov Khwb no na. Ces nws yeej tsis paub lawm lauj. Ntau ntau muab sib ncaim los tau 40 50 lub xyoo, koj ntsej muag los txoom kuv plaub hau los dawb tag lawm, koj los yeej tsis paub kuv, kuv los yeej tsis paub koj zoo lawm. Nyob rau ntawm Ntxoov Txam ces yeej xav hais tias ntshe ib sim neej no yus yuav tsis muaj tus txheeb tus ze, yuav tsis muaj tus paub txog yus lawm no. Ces nws yeej xav hais tias yog niag Hmoob dab Hmoob tsi thiab xwb. Tab sis mas nyob rau ntawm Ntxoov Txam tus me qub hluas nkauj Sua thaum ub ntawd, ces nws txawm muab nws ntsia ntsia mus mus los los nrog lub suab lus tham kaus hniav yeej pawv tag me ntsis lawm. Hais lus niag npuav nplaig tsawv, tab sis lub suab lus mas yeej thooj thooj nws tus me qub hluas nraug thaum ub. Nws tos tau peb xyoos txwm nkaus tsis pom hluas nraug tuaj nws mam li txiav txim siab los yuav txiv no. Ces muab ntsia ntsia mus ntsia ntsia los ces nws mam li xav rau kiag tias, Ub, tus no ces yuav tsum yog kuv niag qub hluas nraug thaum ub xwb ntag lauj no na. Ces nws txawm cia li zaum cov vos ntawm ib sab ntsia ntsoov tus yawm txiv no noj mov ces nws txawm pheej nug tias, Tus yawm txiv, nej nyob lub zos twg thiab koj npe hu li cas? Nej yeej ib txwm nyob nej lub zej lub zos los yog hais tias nej yeej nim no los lwm qhov los thiab? Ces Ntxoov Txam tsis paub tog twg ces Ntxoov Txam txawm tias, Thaum ub mas niam thiab txiv lawv ces yeej yog tub ntsoj tub ntsuag ces peb los mus raws neej raws tsav nyob rau lub zos no los mas. Peb nyob nyob tsis haum no ces peb mam li khiav los mus raws cov kwv cov tij ces thiaj li los mus nyob laus nkoos li no lawm xwb. Thaum hais kiag li no ces Sua paub kiag tias tus no ces txawm yog kuv tus me hluas nraug Txam thaum ub ntag lauj. Ces zaum cov vos tham muaj zog zis lawm xwb ntag. Tham tham ces lawv ib sij los txhib ib lwm, ib sij los txhib ib lwm tias lig lig lawm, kom tsuag tsuag kav tsij mus ua nws tej hauj lwm. Ces thaum ntawd ces Ntxoov Txam thiaj li txawm sawv tsees qhov ntawd mus ua nws tej me hauj lwm. Nws tus me qub hluas nkauj Sua paub tias yog nws tus me qub hluas nraug thaum ub lawm, ces nws txawm ntseg tsuag tsuag mov ces lawv kiag liag qab mus kiag thiab no lauj. Mus zaum cov vos ib sab ntawd zov mloog ces ub, tsam no lauj, Ntxoov Txam ces txawm mus rau siab ntso ua tej niag ntawd, tsuag tsuag tawm rau yav ntuj kaj kiag tig loo los mus zais ntsuj zais hneev, xa tej lus koob lus hmoov los rau tej tub tej kiv. Cuab zaj kiag hais mas cas yuav zoo tag npaum li, tsim nyog lawv mus tos deb deb tuaj tiag. Thaum nws hais nws cov lus no los mus rau mas yeej xa ua nws cov neeg nyob rau ntawd tus laus tus hluas kua muag kua ntswg mas yeej si pes laws thiab quaj zom zaws xwb. Thaum hais li ntawd tag nrho lawv tib zaug los mus quaj tib zaug los mus nyiav rau. Koj quaj los yeej tsis nco hais tias kua muag los npaum li cas, quaj yeej tsis nco ntsiag hlo li lawm. Ces txawm twb dhau qhov ntawd thiab ces txawm tawm hnub ntawd lawm nws xav tias yog nyob ib tsam lossis yog tag kis tos cov tub mas tuaj no ces ntshe nws yuav laj nyob dhau heev lawm, ces ntshe yuav nyob tsis taus li lauj. Ces nws thiaj li los hais kiag rau ob niag kav xwm hais tias, Ub, li cas los li na, hauj lwm ntawm kuv tiav lawm ces nej txhob xav txoj twg tso tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev, cov tub los yeej tuaj tos kuv no tab sis mas ntshe tag kis lawv mam li tuaj. Es cuab tib ntxo tuaj ces peb mam li rov ces ntshe nkawd tuaj txog peb rov ces ho lig lawm. Nej txhob xav li cas, yog nej nrhiav ob tug neeg xa kuv rov qab mus tsev lauj. Lawv ces cheem no los tus yawm txiv Ntxoov Txam no nws tsis kam nyob kiag li. Mas tus yawm txiv Ntxoov Txam no nws tsis paub tog twg tab sis mas tus Sua niam Ntxoov Khwb no mas yuav ntsia ntsoov nws txhua txhia txoj kev nws mus qhov twg los soj rawv xwb. Tej zaum nws yeej xav paub, xav qhia rau nws paub hais tias kuv ces txawm yog Sua ntag, tab sis mas nws tus txiv ho tseem nyob no na ces ntshe nws tsis pom qab yuav hais tsis pom qab yuav ua li cas. Ces ntshe yeej mob mob lub siab chob chob lub plawv kawg nkaus tsis pom qab yuav txuas lus li cas kom nws paub tias kuv ces txawm yog Sua thaum ub ntag. Tab sis ua li cas tsis tau ces txawm cia li ntsia ntsoov ob tug tub ntawd muab nws nog kiag rau saum nees los dhau plaws los lawm ntag. Lawv kuj ua lub ntees ntawd dhau tom qab no ces niam pog Ntxoov Khwb no ces niaj hnub seev ua iv hais kwv txhiaj laws les xwb lauj, mus liaj mus teb mus ub mus no los seev tas zaj tas zog, tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv lawv tuaj saib los nws tias, cas lub niaj lub xyoo no yuav mus khov kho kuv siab li es xyov kuv puas yuav ua nej niam mus txog pes tsawg hnub, mus txog pes tsawg lub hli ntxiv. Nws pheej hais li no, tej zaum nws tus txiv nkawd mus ua liaj ua teb mus pw liaj pw teb ua ke, nws ua tshais ua hmo ua qav ua num tej los seev ua iv hais kwv txhiaj luj les, hais txog tej niag qub plaws nkauj nraum yav thaum ub yav ntuj thaum i daj deev tsis sib tau. Es kuv nim tos koj txog ob niaj peb lub xyoos es tsis tau sib ntsib, koj nim tsis tuaj yuav kuv. Ces nws niam hais li no mas tej thaum ces niag txiv twb npau taws los nws tias hais kwv txhiaj xwb los mas Ib ntus no kuv twb kho kho siab xav kom muaj kuv ces kav tsij nrhiav neeb kho kuv xwb os tsis. Li ntawd ces xyov ua li cas kuv tsis hais kwv txhiaj tsis seev ces nyob tsis taus li tiag. Txawm hais li ntawd ces Puab Thaub los kuj tsis xav li cas thiab nws kuj kav liam lawm thiab. Ua los tom qab no ces txawm cia li swm ces kav liam no na. Txawm muaj ib nyuag hnub ces tub nyab thiab lawv sawv daws mus ua teb. Lawv mus ua teb no ces txawm muaj ib co nyuag zog lawv tuaj pauv zog thiab. Ces lawv txawm tuaj pauv zog ces cov niag txiv neej thiab lawv sawv daws txawm pheej sib tham pem. Thaum lub caij los noj su tias, Ob hnub ntawm ib txiv ntxawm no tuag lossis tus txiv yawg no tuag es kom tus yawm txiv tod tuaj tau kev ua cas. Tej niag taw kev no kuv xav tias ntshe yuav mus tib lub dawg mus ib yam xwb no tab sis mas nyias cas muaj nyias zaj cas muaj qhov sib txawv thiab yom. Txawm hais li ntawd rau uas Sua tus txiv ces Sua tus txiv txawm tias, Ub, li ho txoj kab txoj kev txoj cawv mas mus li ntawd tab sis lub fws ces nyias muaj nyias ces koj ib co Hmoob koj ib tug kws ces nyias yeej muaj nyias li os. Ib co lawv muab xa li no mas lawv hais tias tau koob tau hmoov zoo ces thaum tus txiv taw kev no muab xa nce hauv toj fij lus rov qab mas cov no tseem tshaj tus txiv nim no coj xai lawv foom rov qab no lauj. Mas nws txawm tham tham li ntawd ces lawv thiaj li hais tias, Ub, tus yawg ntawd mas ua cas yuav txawj tag npaum li lauj. Lawv txawm muab tham tham li ntawd. Ces Cua txawm cia teb kiag tias, Ob yawg, kuv mas tuaj zov rawv mas kuv yeej tsis tsaug zog li cas tus txiv yawm Hmoob ntawd ua cas nws yuav txawj tag npaum li tiag yom. Yog hnub twg kuv tuag mas nej mus tos kom tau tuaj xwb lauj. Tau tej tug ntawd xa yus nce kab nce kev mas ntshe yuav lawm tshav ntuj nrig os. Thaum ntawd ces nws niag txiv txawm teb kiag tias, Niag pog laus dab tsi, luag tham luag lus tso es nim yuav ua dev txais cua li ub li no, tej lus koj nim yog lus tham li ntag. Txawm tias, Ab, es kuv mloog mas tus yawm txiv ntawd mas ua cas nws yuav ua muaj kab ke, koj mloog kiag tom hauv paus mus mas zoo nkaus li nws niam xa koj txog lub rooj vag no txog lub dawm tod thaum yuav sib ncaim mas niam cuag li tej hluas nkauj hluas nraug es yuav sib ncaim li tiag. Txawm muab tham li no thiab, ces txawm dhau qhov ntawd los rau tom qab no nws yeej tseem kho kho siab tas zaj tas zog thiab lauj. Tej hnub yog hais tias nws tus txiv tsis mus nrog tub nrog nyab lawv mus zov me tub me nyuam, ces nws yeej pheej tham tham tias, Cas yuav nco tus yawm txiv ntawd ua luaj li. Lawv hais tias, Nco dab tsi na niam? Nws yog nws ib caj Hmoob dab tsi es yus twb tsis paub koj nim nco ntag. Tsis, kuv nco mas nco nws cov niag lus zaj lus taw kev ntawd xwb. Hais ntsees rau nej, hnub twg kuv tuag mas nej yuav tsum mus hais kom tau tus yawm txiv ntawd tuaj taw kev los tuaj tshuab qeej los ib yam dab tsi rau kuv xwb mas thiaj li tag lauj. Yog nej tsis ua li ntawd mas kuv ces yeej ua dab rov qab los hem xwb mas thiaj tag lauj. Hais li ntawd, cov niag me nyuam txawm tias, Ub, pog hais tsis li ntawd. Cov niag nyab los tias, Niam, tsis txhob hais li koj, lub siab xav tau li koj lawm hnub tuag dab tiag tiag li ho. Txawm tias, Yog nej tsis ua li kuv hais ces yeej ua dab rov qab los li ntag ho no. Ces txawm twb dhau qhov ntawd thiab, yeej vim yog txoj kev seev, sawv seev tau kev seev li cov laus hais, sawv seev dab txawm cia li los mus yuj los qaw tau ntsuj los xyov yog ua li cas, nws txawm cia li xav txog txoj kev tuag mas tshav ntuj nrig, xav txog tus yawm txiv Ntxoov Txam no cov me kab ke taw kev li no mas zoo li niam kho siab zim lawm, ces txawm cia li tsis ntev los tau tom qab no ces thiaj li ua rau nws muaj mob muaj nkeeg lawm na. Thaum nws muaj mob li no ces nws yeej hais ntsees tus tub twg los txog los nws yeej hais, tus vauv twg tuaj txog los nws yeej hais ntsees rau. Nej xav tau koob tau hmoov ces yog kuv tuag nej mus tos tus yawm txiv Ntxoov Txam ntawd tuaj taw kev rau kuv na. Kuv niag poj niam tsis paub, yav nram ntej twb mloog mloog tab sis mas tej zaum yuav zoo tsis cuag li tus yawm txiv ntawd. Es kuv nyiam tus yawm txiv ntawd cov zaj kawg nkaus li, nej yuav tsum mus hais kom tau xwb, nej hais tsis tau mas kuv ua dab rov qab los xwb xwb ntag no lauj. Ua cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau ces txawm mob nrom siav nrag lawm tiag lauj. Mob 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 ces txawm cia li tuag li hais. Tuag lawv muab coj los sib sab laj, muab coj los tu zam, cov coob ces yog tias deb dhau lawm na. Mas ib tag hnub ke li no lawm thiab ces twb tuag tsam no ntshe tag kis mam li tuaj txog mam ua nws tej niag kab ke ntawd ces ntshe tag kis yav tsaus ntuj mas thiaj li yuav tiav. Es ntshe tseem yuav ob peb hnub tom ntej no peb mam li tau qhua txwm na. Ces zoo li no tej neej tsa los twb nyob tsis deb luaj li twg thiab ces xav tias peb muab ua kom sai xav ua peb hnub tseem hnub thib plaub faus xwb xav. Es tej niag kev taw kev li no, yog koj nyiam tus tod hais mas koj yeej xav li ntawd tiag, tab sis mas peb ib txwm yeej ua li no twb tsis muaj dab rov qab los, kom cov hauv zej hauv zos no mus taw kev rau tus niam pog Ntxoov Khwb no xwb los mas, lawv tus twg tus cam li ntawd, tus twg tus cam li ntawd. Tab sis cov tub cov kiv cov ntxhais cov vauv ces lawv yeej tias li cas los li, peb niam hais tau ib lo lus tseg li no lawm, yog peb ua tsis tau li ntawd ntshe niam yuav tsis tseg koob hmoov thiab. Ib tsam ho muaj tej qho puas tsoj puas tsum, ib tsam ho zoo li niam ho hais tseg thiab ces ho yuav tsis xav nyob hauv vaj hauv tsev. Ces txawm li cas los sawv daws tau siab ntev lauj, es nrhiav ob tug neeg mus hu kom tau tus yawm txiv no tuaj taw kev xwb mas thiaj li tag no na. Ces txawm nws tsis kam ua tus taw kev lawm, kom tuaj tshuab ib ob zag qeej xwb los yeej zoo siab lawm no ces seb nws yeem ua qhov twg ces tos kom tau tuaj tso. Txawm hais li ntawd rau ces lawv tsis pom qab ua li cas ces lawv kuj tias yog li ces peb tsis paub dab tsi ces peb rauv taws ntws ces peb zaum zov no xwb lauj. Seb yuav kom leej twg leej twg ces caij nees ntws kav tsij nrawm nroos ntawd na. Ces thiaj li txib kiag ob tug hluas khov kho caij kiag ob tug txiv xob nees ntug ntoo ces nkawd txawm cia li sam plhaw li ntawd dhia tuaj lawm lauj. Tuaj rau puag tom tus yawm txiv Ntxoov Txam no. Hnub los zoo hnub, hmo los zoo hmo ces hmo ntawd tus yawm txiv Ntxoov Txam thiab tus poj niam no ces nkawd txawm pw rau puag tom teb mus zov uas lawv tej niag teb xa nas haib li ntawd. Kaj ntug tag kis tub nyab mam li tuaj ua teb, ho nkawd ces pheej pw rau tod ntau xwb. Hmo ntawd pw txog ib tag hmo ntag ces txawm cia li npau suav pom nws tus qub hluas nkauj Sua thaum ub ntag, cas uas tib tug me luag ntxhawv ntxhi ho zoo zoo nkauj kawg nkaus. Nws txawm cia li los hais kiag rau hais tias, Txam yuav Txam, ua cas koj yuav dag kuv tag npaum? Es kuv niam nyob tos koj ob niaj peb xyoos tsis pom koj tuaj, tos tos txog xub ke fab tag du tag. Xav tias xyoo no koj tsis tuaj, lwm xyoo lub paj tsiab peb caug tshiab no koj yuav tuaj no los niam tos tos koj tsis tuaj. Es koj niam khiav nkaum rau rooj teb no lawm ne yom. Es koj niam yuav tsis nco kuv lawm tiag los? Thaum ntawd Txam pom dheev li no ces nws txawm tias, Ntuj aw ntuj, ua cas tav ntuj no mam li rov sib ntsib, koj twb muaj lub neej lawm los tsis tau? Nws tseem tias, Kuv twb tsis tau, kuv tseem ua nkauj qas yees nyob tos koj. Ces nws txawm tias, Tiag tiag ntag, es koj puas kam los kuv niam yau, tsam no kuv muaj tub muaj ki muaj poj lag tub se tag lawm. Nws tias, Txawm yuav ua niam yau los kuv yeej kam, ua tus twg los tsuav tau yuav koj xwb ces kuv yeej txaus siab tag nrho li os. Koj tsis kam yuav kuv ces zaum no cia kuv los yuav koj yom. Ces txawm li cas los kaj ntug tag kis koj tuaj wb mam li sib ntsib, txoj kev plees nkauj nraug wb mam li sib qhia kom sib tshab kom tag. Txawm hais li ntawd tham muaj muaj siab li ntawd ntag, tham tham ces txawm cia li ua rau tus poj niam txham kiag ib suab nrov qhej, txawm cia li ua rau nws tsim dheev los mas nws tseem khuv xim nws tus dab ntub npau suav kawg nkaus li. Ua cas nyuam qhuav pw zoj ntawd nkawd twb tsis tau tsaug zog, nws tseem tham nws tus npau suav tias, Pog laus lauj, ua cas los laus tav ntuj li no es tseem nco qub plees nkauj nraug thaum ub es tseem rov qab npau suav pom tus niag hluas nkauj puag thaum ub peb nyob peb qub zej qub zog tiag, tseem tham tham li ntawd rau niag poj niam. Ua cas txawm siv plig plig plo plo li li loo loo puag tom ncauj ke tod tuaj. Nkawd txawm tias, Ab, ua cas ntuj teb ntuj tag hmo no leej twg tseem yuav tuaj dab tsi na? Ob niag pov thaub ces txawm cia li sawv los rauv taws seb puas yog tuaj rau ntawm nkawd no. Ua cas nyuam qhuav los rauv taws ciaj kiag ntsaub kiag rau ntawd xwb, txawm cia li tuaj peb leeg tuaj. Tuaj txog txawm muaj ob tug neeg txawv ntsej muag thiab nrog rau nws tus tub hauv tsev. Ces tuaj txog ces nkawd txawm cia li tias, Ub, yawm txiv lauj, txhob xav txoj twg, peb mus tom tsev muaj lus nrog koj tham. Ces nws tias, Yuav tham ces tham qhov no, yuav ua tau ces ua, tsis tau ces neb ho nrhiav lwm tus, los laus lawm ces yeej tsis tsim nyog ncig teb ncig chaw yuav ua qhua lawm, txaj txaj muag lawm. Los ob tug yeej tsis tseev li ces ua txog kawg nkawd qhia kiag lub ntsiab hais tias, Txawm koj yuav mus thiab tsis mus los peb yeej yuav tos kom tau koj. Peb muaj ib tug niam pog Ntxoov Khwb tau tag lub neej txoj sia lawm, yav nram ntej koj tau tuaj rau ntawm tus yawm txiv no uas yog nkawd tus kwv kiag. Ces nws tuaj zaum caws vos mloog koj cov zaj cov no mas nws nyiam dhau heev lawm, yog hais tias peb tos tsis tau koj ces txawm cuaj hnub kaum hmo los nws yeej tsis pub peb kwv nws faus li thiab. Txawm coj nws mus faus los nws yuav ua dab ua ntxoog rov qab los xwb no ces thov koj lauj, koj mus pab taw kev rau lauj. Es txawm hais li ntawd rau ces nws txawm tias, Tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Koj yuav yig ntuj yig teb los lawv yeej rau nqi ncus li ntawd, lawv nyob tom tsev ces zaum pawg lug tod xwb no ces yus yog niag laus lawm thiab yuav mus ua tsis tau ib tug txiv qeej rau lawv lawm thiab ces kav liam lauj, rov qab yeem mus ua tus txiv taw kev taw tsuag tsuag tso, yus yuav los thaum twg los yus los yus no na. Lawv thiaj li los tsev thiaj li hais rau tus tub hauv tsev tias, Ub, me tub lauj, lawv dab qhuas ntxhov qhuas phem txoog yuav kom lawv rov qab xa kuv tuaj ces nyuaj nyuaj li. Ua no na, hnub no peb mus na, peb mus txog tom tsev noj tshais tag ces pom kev lauj. Ces peb mus txog rau puag tom lawv ces kab hais tias ua tej niag kab ke no tag ces yuav tsum yog cheeb tsam li ntawm ib tag hmo ntawd lawm. Ces kuv tsuas pw tod me ntsis xwb qaib qua qaws ces kuv kom lawv xa kuv tuaj tso es nej los tuaj thiab. Nej tuaj sib ntsib qhov twg ces kom lawv rov qab qhov ntawd tso es kuv nrog nej los tsev na. Txawm hais li ntawd rau niag tub hauv tsev ces niag tub txawm tias, Ua li ntawd los mas txiv, es koj kav tsij mus es tag kis sawv ntxov ntxov ces kuv mam li tuaj tom no tuaj seb lawv xa tuaj txog twg no ces peb sib ntsib qhov twg mam li tos koj los tsev. Txawm hais li ntawd ces nws txawm cia li sam plhaw saum nees ces lawv txawm cia li tiaj nteev rov qab rau puag tod lawm lauj. Txog ntua rau tod mus saib zoj ua cas niag tuag tib tug ntsej muag tshiab khiv luag nyav nyav li hais tiag na. Mas lawv tej niag taw kev no mas yus los tsis tau paub tab sis mas raws li qhov lawv tham rau yus no mas koj yuav tau maj mam txheeb tej me tsho tsuj tsho npuag ib lub teb los rau ib lub chaw, yuav mus ib lub zej rov qab mus rau ib lub zos rov qab mus nqa tej tsho tsuj tsho npuag li no, es koj mam li ua tib zoo xa mus cuag poj cuag yawm li no mas thiaj li yuav mus tau no na. Ces thaum nws mus txog ces lawv txawm pib nws qhov nyuag hauj lwm no, ces txawm rov qab muab coj los muab tham tias ua li ne, nej tus niam tsev lossis nej tus niam pog no, thaum ub yug nyob lub zos twg, niam txiv hu li cas thiab nws ho los li cas rau li cas, nej tshais li cas rau li cas, es kuv yuav maj mam taug qab mus nqa nws tsho tsuj tsho npuag thiaj li pom qab coj mus cob rau pog rau yawm os. Nej cov paub tab paub keeb kwm zoo ces nej nyob rawv ntawm kuv ib sab no, kuv ua txog qhov twg kuv nug ces nej qhia rau kuv xwb es thiaj li tsis tab tab kaum na. Nws txawm hais li ntawd ces lawv ib co ces cov paub tab uas paub txog lub keeb kwm pab vaj no zoo ces zaum rawv ntawm ib sab uas yog nws tus txiv thiab ntag. Ces nws txawm pib ntua lauj, pib ntua ua qhov ntawd mus ces ua mus zus mus zus mus zus ces txawm hais tias, yog li no tus niam tsev no lub npe hluas nkauj hu li cas? Hu ua Sua. Ib ntsis paub xav tias Sua coob Sua ntau, ib ntsis tias mus lub zos deb dhau tshais lub zos nyob rau qhov no ces mus txog rau lub zos ntawd. Ces mam li ua ua mus tias yog li ne, thaum ub ne nyob rau qhov twg tso tshuj tsho npuag ne no ces nws mam li ua mus ces mam li hais tias, ub, nyob rau lub zos puag tod no ces txawm yog ua lub zos thaum ub nws tus hluas nkauj lub zos ntag lauj. Ces nws txawm tias, ab es, tsis yog kuv niag Sua los ua cas lauj, nws niam ua zaj ua ntxeev kom kuv tuaj taw kev los siv tshuab zaj qeej no ib tsam ho yog ne. Mam li rov qab muab ras ces tsam no hais lus daig nrhoj daig nrheev tom ntej tom qab, ib ke hais qhov kev taw kev ho ib ke xav txog lub neej yav ntuj qub qab 50 xyoo dhau los lawm. Nws mam ua tib zoo saib ua tib zoo cim tej me plaub muag ua cas nws yuav yog los tiag lauj. Ces yuav tsis paub yav nram ntej hais tias tus no es nim yog kuv tus qub xab yeeb qub xwm nkauj thaum ub es yuav nrog nws tham ob peb me lo lus, yuav sib nug seb nws muaj pes tsawg txwm, tub nyab pes tsawg txwm, ntxhais vauv ua lub neej puas sov siab li cas, thaum nkawd sib ncaim los lawm nws ho nyob tos li cas lossis nws ho los yuav txiv li cas lawm. Es ua cas tsam no mam li paub txog lub moo es lub moo yus tuaj xa nws mus cuag poj cuag yawm lawm xwb. Ces nws lub siab ua dhawv dhi yeej tseem khuv xim lub neej yav ntuj qub qab kawg los tsis paub ua li cas lawm. Ces nws txawm thiaj li ua tej niag kab ke no, lawv txawm tuaj mloog mloog tias ub ua cas zaum no ua txawv tshaj txhua txhua zaum yav tag los thiab nws tsis hais zoo li ntawd lawm. Ua cas txawm ua ua mus txog rau qhov zais roj zais hneev koj yuav mus lawm koj sab kuv yuav rov kuv li, koj tua lawm hnub no kuv yuav rov nag hmo. Hais txog rau qhov no xwb ua li cas txawm ntsia kiag ces ntuj, tus niam tais lossis Sua no kua muag txawm siv ntws si ob sab plhu ntawd tag. Lawv cov nyob deb lawv tsis pom tab sis cov nyob ze rau ntawd lawv tias ua, Ua cas es tus yawm txiv no nws yuav txawj taw kev tag npaum no tsam no sib faib kev kiag li no es nws niam kua muag ntws si ntuj. Ces lawv txawm cia li coj tub nyab lawv cev loo tes los mus so zog, ces mam li los mus saib kiag ua cas muaj ob lub kua muag txawm ntws si li ntawd tiag. Tsam no ces txawm hais tias nyob rau saum neej no koj tsis tau tham lawm los nyob rau thaum yus xa rau nruab dab no koj yuav tau xa ib co lus xov ib co lus ncua rau nws mus ua lub neej nyob tos yus no na. Tig loo qhov foom kom thiab qhov ntawd ces nws txawm hais ua zaj zus ua kwv txhiaj ua ub ua no ces hais tau ib co mas cov neeg tuaj nyob rau ntawd mas kua muag los tas, tus hlob tus yau los yeej hais tias cheem tsis tau lub suab quaj li. Ua cas nws cav hais zoo zoo li ntawd ib ntsis nws ib nyuag tig rov qab los saib no na has pom ntxi kaum zog ntxi kaum zog, zoo li cav feej zog feej zog tuaj rau yawg thiab no. Ib ntsis ntsiag kiag cas zoo nkaus li qhov muag rua rua thiab laj laum lais tig tuaj rau tom yawg lawm lauj. Ces nws txawm xav zoj tias ab, tsis txhob ua li no, kav liam lauj, hais raws li yus txoj kab ke txheej txheem xwb lauj. Ua cas txawv txawv ua rau yus ib ce xob xob li lawm tiag. Ces nws txawm xav zoj li no ces nws txawm cia li laug suab zuj zus thiab ua rau raws nraim txoj kab ke txheej txheem, cia li ua qhov ntawd tiav tag nrho cov neeg tib tsaug nyiav tag nrho. Ua cas nws tawm plaws rau nraum zoov mus nrog lawv tham pem rau ib lub qhov cub rau sab nraud. Thaum ntawd txawm ib tag hmo lawm ntag, ua cas nws txawm zaum ib qho sab pem no ces cov niag nyob zom zaws rau sab nraud mas lawv rau ib lub cub tawg uas loj loj rau no. Mas thaum ntawd ces yeej hais tias cov neeg los quaj los nyiav pawg lug koj tsis zoo zaum hauv tsev thiab, lawv tab tom yuav ua qeej ua nruas ces lawv nqa tej qeej nruas ntawd coj los dai zom pes zaws lawm ces tsis zoo zaum, nws thiaj li mus zaum rau sab nraud. Ces lawv txawm tias tos me pliag zoj tso mam li nrhiav chaw rau koj so na yawm txiv. Ces nws txawm thiaj li mus zaum rau sab nraud no. Ces thaum nws mus zaum kiag no rau sab nraud mas nws yeej tias ib txwm yeej tsis muaj leej twg paub nws zoo li na. Ua cas nws zaum zoj xwb ua cas txawm cia li tib npuag nws sab xwb pwg zoo li yog ib tug txiv neej lossis yog ib tug poj niam, tib npuag nws sab xwb pwg ntawd ntag. Ces nws txawm cia li tsa loo taub hau ntsia kiag ua cas ho tsis muaj leej twg li thiab. Ib me pliag zoj txawm cia li cev loo sab tes txias txias los tib kov kiag nws sab plhu los rau ntawm sab qab pob ntseg ntag. Nws tig loo xam los ua cas cov neeg nyias zaum nyias pawg lug nte taws tham pem ub no, lawv txawm tham zom zaws tias ub, txhob tos tus yawm txiv no ntev ntev mas peb ua qeej ua nruas txog tog lawm lauj yom. Lawv txawm pheej tham ub tham no li no no. Ces ub, tsam no yawm txiv ntsia yeej tsis muaj leej twg li, txawm ua rau nws ib ce xob xob tas zog, tsis tau luag tsis xav nyob tsis xav zaum li lawm. Ces nws txawm hais rau ib tug hluas ntawd tias ub, nej cov hluas mus hais soj Kab Xwm lossis lawv sawv daws puas nrhiav laib chaw so rau qhov twg os, nrhiav laib no ces sab sab laus laus lawm tuaj ib hnub no thiab ho ua txog tsam ntuj teb qav tag hmo li no ces nrhiav chaw so tso ib tsam tag kis ces ho yuav mus. Ces lawv txawm cia li mus hais txhib kiag niag txiv Kav Xwm ho tuaj ces nws txawm tias ub, li cas los li na, nrhiav ib qhov chaw kuv so tso, tag kis tej zaum yuav cuab tib ntxo mus tsev os, es nej nrhiav ob tug neeg xa kuv mus tsev. Txawm hais li ntawd rau ces lawv txawm tias ub, yog li no mas koj tsis txhob maj na, koj tsis txhob maj es tos peb tsa nees tag peb tua tus npua tsa nees ntawd tso thiaj li yuav tau lub pob tsaig rau koj nqa. Yog hais tias koj mus ntxov lawm ces deb deb ho tsis tsim nyog yuav xa ib tug neeg xa tuaj thiab, ces a xais ob tug neeg uas xa koj mus tsev ntawd ces nqa lub pob tsaig thiab nqa ib tug nyuag qaib coj mus hu koj plig lawm tom tsev na. Ces txawm li cas los li, thaum twg peb tso kev hauj lwm tiav li cas no ces peb mam li hais koj, koj mam li mus tau na. Txawm hais li ntawd rau ces nws kuj tsis pom qab yuav yib li thiab rau qhov hais tias yus tuaj lig lawm. Ces lawv kuj ua lawv tej txheej txheem ntawd ces nws kuj mus pw na. Kuj mus pw ces tsis tsaug zog tsij tuaj dab ntub li lauj, xav txog lub neej puag thaum hluas hluas es nkawd tau sib ntsib tau sib tham ntuj teb qav tag hmo, tej thaum niam txiv mus pw liaj pw teb tag, koj zaum kuv xub ntiag ib pliag kuv pw koj npab ib ntsis. Xav txog tej no mas yeej tseem nco khuv xim nws tus hluas nkauj, xav txog lub ntsej muag luag nyav luag ntxhi, ib ce tseem pav npawv puv ntoob li thaum i. Ho muab kev xav los txog rau lub sij hawm thaum nws tuaj mus taw kev li no ua cas twb tuag los los kua muag tseem ntws si, es ntshe nws tseem tshuav lub siab quaj ruj rhi, nws tseem xav txog yus txoj me kev hlub tseem tshua tshua txog yus los ua li cas. Pheej xav li no, ib tsam no xav tias ab niag twb tuag lawm, nws twb mus muaj nws neej muaj nws dab nws qhua lawm es kav liam tso tseg. Koj twb xav hais tias muab tso tseg txhob xav kiag los ib ntsis twb rov qab xav txog dua li qub lawm no na. Ces ua cas thaum qaib twb qua tshawv tshawv li ntawd lawm, ces ntev ntev thiab tuaj ib hnub nyob ib hmo li no sab sab lim lim, nws txawm qi muag tam sim ntawd kiag ntag ua cas txawm cia li qhib kiag lub qhov rooj kom yos los mus. Nws yeej pw rau tom Hmoob lub txaj qhua tod xwb, ces nws txawm cia li ncaj qha tom no tuaj mus txog ntua rau tod, nws txawm cia li mus hu kiag hais tias, Txav, koj tuaj los? Ua cas niam ploj ntev tag npaum li no xav tias ntshe tsis muaj hnub tau sib ntsib li lawm. Zoo siab, zoo siab koj nim tuaj xa kuv dua ib ncua kev os, tab sis tseem hmov hmov nco nco koj es kuv twb tsis tau kam mus. Kuv tseem xav los nrog koj nyob es mus nram peb tsev os, mus nrog peb noj ib pluag hmo nrog peb tham ib me hmo tso koj mam li mus tsev na, tsis tau pub koj mus tsev os. Txawm hais li ntawd rau ces nws txawm tias, Es koj twb muaj neej lawm los tsis tau na Sua? Sua txawm tias, Ab, hais tsis muaj lawm los mas, yeej vim yog koj lub siab phem phem dag dag kuv es kuv lam mus yuav tej niag txiv twb tsis haum kuv siab li, lub siab niam lub quj qawv nco koj nyob nraim rau hauv nruab siab los tas ntuj li no li, tswj siab ntsees, tseem rov qab tau siab koj thiab mas zoo siab tshaj plaws. Es tsam no koj puas lees lawm na? Yog koj lees no kuv tseem rov qab los ua koj niam yau hov. Nws txawm tias, Ob yog, kav liam, los laus tag li no txawm yuav los tsis zoo dab tsi los es nyias muaj nyias tub nyias kiv ces koj zov koj tub es kuv zov kuv ntxhais os mog. Ces nws txawm tias, Koj tsis kam yuav kuv los kav, kuv mam li los yuav koj. Thaum i kuv niam tsis muaj txoj cai luaj plaub hau tuaj coj koj li tam sim no, kuv mam li coj koj mas nim yuav nyuaj no na. Txawm sib tham li ntawd ces Txam txawm cia li ras dheev tias, Ab, twb tuag lawm sav, kuv twb tuaj tau kev rau sav, ua cas niag tuag ntawd ho niag los laus, niag no tseem hluas hluas li thaum i tiag ne? Nws txawm xav zoj tias, Ab, koj twb tuag lawm sav Sua. Sua txawm tias, Kuv niam tau tuag na, kuv twb zaum raws ntawm koj ib sab xwb ne, koj hais li cas kuv twb nrog koj nyob ntawm ib sab ne. Nws txawm hais li ntawd ces nws txawm ntshai ntshai, nws txawm hais tias, Txav tom ntej, koj twb muaj koj txiv lawm, tsam ib me pliag koj tus txiv xav li cas rau wb es txhob ua li koj na. Yog hais tias yuav muaj siab tiag yuav sib tham los thaum twg koj txiv nrug deb thiab kuv tus poj niam nws nyob nws ib qho tso, ua li no mas tsis tau luag. Nws txawm xav tias ua cas thaum no nws tseem zov rawv rau ntawm ntug cub uas tseem muab niag txhib ntawg coj los mus ntawg tas zaj tas zog hais lus rau. Mas nws ntsia ces thaum ntawd ces niag tuag rau ntawd tsis tuag lawm no lauj. Ua cas Sua txawm cia li pw tib tug muab khaub hlab liab khaub hlab ntsuab tej niag hlab se pav pav rau li ntawd. Ua cas txawm lub qhov ncauj ces cia li tham moov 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 ntawd tuaj lub qhov muag ces ntsais doom ntawd tuaj tuaj rau ntawd ntag. Nws txawm cia li tias, Sua, koj yuav tuag ces tuag tiag me, ua cas koj lam ua li koj? Kuv ib txwm ua ib tug txiv tau kev los laus li no tsis tau muaj tus zoo li koj li na. Ua li cas koj ho ua li koj? Ces Sua txawm luag nyav rau nws ntag ces nws txawm ceeb ib plhaw ces nws txawm tsim dheev dua dab ntub los. Ua cas lawv qeej nruag mas nrov nroo ntws cov tub tshwj ces sib qw zom pes zos tias kom los mus ua hauj lwm lawm, hauj lwm txog lawm no. Tsam no ces txiv yawg tsis tau luag li lauj, txiv yawg ces yeej xav tias yuav mus txhij lawv tab sis twb tsis tau luag qhov ntawd yuav mus txog rau nram tsev tuag mus hais lawv nrad lawm thiab lauj. Xyov lawv txib tus twg rau tus twg ntshe lawv yeej haj tos pom kev rau mam li mus. Ces pw hauv txaj los yeej ntshai, yuav tawm rau nraud los haj yam tsis paub leej twg, xyov yuav mus poob leej twg tsev li thiab ces haj yam yuav tsis tau luag thiab ces kav liam lauj, muab pam npog nws taub hau rau ib ntsis pom kev tso mam li mus txhib lawv tso kom lawv xa los tsev lawm xwb lauj. Ces txawm muab pam npog nkaus taub hau mas ntshai li ntshai ib ntsis mas xyov lawv tseem muaj ib pab niag me nyuam miv niam tub miv ntawd thiab pw rau ntawm taw txaj, txawm muaj ib lub nyuag phawv tsis loj rau ntawd ces niag maum miv txawm xya me nyuam rau ntawd thiab. Ib ntsis cov me nyuam miv mas quaj mij meuj mij meuj tuaj mus thiab mas nws haj yam ntshai lawm thiab lauj. Ua cas niag maum miv txawm cia li dhia saum niag nqaij yees kib klooj saud los mus tsuj kiag rau ntawm nws ib sab txaj, mam li dhia rau hauv lub phawv lawm. Thaum ntawd mas yeej ua rau txiv yawg mas haj yam ntshai thiab lauj. Nws yeej xav tias niag no ces yuav tsum yog Sua li lawm xwb ntag lauj. Ua cas tsis ntxov paub hais tias yog niag qub hluas nkauj no kav liam lauj. Txawm zoo thiab pem los xum tuaj tshuab nyuag zaj qeej rau nws xwb es yus mus yus tsev, ua cas ho yuav los mus lees li no li lawm lauj, ntshe yuav tsum yog Sua los tos kuv khaj tua li los ntag. Txawm xav txog lub neej txoj kev hluas thaum ub ces yeej xav tuag lawv qab xwb ntag, tab sis xav txog lub neej tam sim no yus tab tom tau ntu tau zoo, tej me tub me nyuam lawv loj hlob tag tau zoo hlo lawm, yuav tsuas niaj hnub mus liaj mus teb, tsuas mus zov tej xeeb ntxwv nyob rau hauv tsev lawm xwb tsis tau mus khwv lawm. Txawm xav hais tias yog yus tuag lawv qab los ntshe nyias muaj nyias dab nyias qhua, nws muaj nws txwj nws nkawm lawm ces tuag rau hauv los ntshe yus yeej yuav tsis tau nws, nws yeej tsis tau yus li. Qub thiab lauj ces txawm cia li ntshai ntshai Sua tas zog li lawm. Dhau qhov ntawd sib uv sib uv nyob los txog rau thaum kaj ntug kiag tus tswv tsev twb sawv los mus rauv taws lawm ces nws mam li sawv tsees hlo los mus nrog tus tswv tsev tus niam tsev ntawd tham tham ub tham no ces nws thiaj li tau luag lawm no na. Nws mam li hais rau tus tswv tsev hais tias, Ub yom, nej mus pab hais seb lig lig lawm thiab ces ntshe kuv yuav mus tsev. Ces nws txawm tso ib tug me nyuam rau nram tsev tuag mus hais niag txiv kav xwm hais tias lawv puas tau nrhiav laj neeg xa tus txiv tau kev no. Ces tus txiv kav xwm txawm tias, Yeej nrhiav laib los tab sis mas noj me ntsis tshais tso na, noj me ntsis tshais tso es nim no mam li mus os, tseem yuav mus tos los noj tshais nram tsev no. Txawm hais li ntawd ces ab koj ho yuav los los yus ho tsis tau noj tshais thiab tsis tau ib pob su thiab, yog los tsis xa yus niag laus maj mam laus nkuj nkoos xyov ib hnub xyov puas tshab thiab. Ces kawg yuav tau ua lub siab ntuj ntev maj mam tos lawv ces tseem pom kev huv los mam li hu mus noj tshais. Noj tshais tag mam li nrhiav ob tug tub xa nws. Thaum ntawd no ces yawm txiv los yog Ntxoov Xab no nws txawm caij ib tug nees ua ntej thiab ua thauj niag pob tseg npua ho ob tug tub ces nkawd ob leeg txawm caij ib tug txiv xob nees lawv qab, nkawd tus mas yog tus loj dua thiab muaj zog dua. Ces nkawd txawm cia li xa nws los mus na, los los txog rau puag tim twb yuav los txog ib nrab ke tim no. Ces ntshe yus qhov muag neeg tsis pom tab sis nees ces ntshe yeej pom lawm. Txog ntua rau ntawd ces nees txawm tshuab plig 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 tsis kam mus qhov ntawd li lawm ntag no lauj. Ces ob niag tom qab mam li lawv qab tuaj raws tau ces hais tias ua cas niag nees tsis kam mus li lauj. Ces yawm txiv los yog Ntxoov Txam no nws thiaj li txawm nqis nqis niag nees los, muab niag nees caij kom dhau rau mam caij. Niag nees txawm cia li tib ntig ua nws plam plaws plhuav ntawm yawg ces niag nees txawm tig loo rov qab ces lawv los mus ntsib kiag yawg tom qab tom no ces ob niag nees ces sib tog sib tuam mij mij mej mej xwb ces ob yawg ces cuam taw khiav thiab xwb lauj. Ces ob yawg ob niag nees ces sib, tus niag me ntawd ces nws xub tom ntag tab sis mas nws ho tais niag xob loj tom qab no ces niag xob muab nws tsawm ua nws ua nqaj ua nqug ua nws tswb mas nrov li li leeb leeb xwb ces ob niag tib cuam plhaw raws txog sab me sab tim no xwb ces nees twb tawm pob sab tid tim roob qeeb tid lawm lauj. Ob niag txawm cia li hais tias, Ob yog, kav liam lauj, nees mus nees lauj. Nees no yeej paub paub tab yeej ncaj qha mus txog tom zos xwb ces mus txog rau tod lawv mam li muab ntes khi lauj. Tsam no tshuav yawm txiv ces zoo li no peb yuav tau maj mam mus ko taw seb puas ntsib yawm txiv cov tub lawm xwb lauj. Es ntsib yawm txiv cov tub qhov twg no ces wb mam li rov qab los lauj. Ces lawv pab me peb leeg ntawd lawv txawm taug kev tawv los mus ntag no lauj. Los mus ces ib ce txawm xob ib teg, ib ce ces xob ib teg ua cas thaum ntawd no ces lub ntuj txawm cia li ntxhoo ntxhoo, txawm cia li los ib nyuag huav nag tsis loj heev. Cas los huav nag ntawd ces txawm pom pom huab ua tej niag huab ha huab roob zom pes zaws lawm. Ces lawv txawm cia li los mus caum dhau ib sab roob tom no ces txawm caum tau ib tug poj niam nyob rau ib ncua kev tod. Ces tus niag poj niam txawm hnav ib ce niag tsho paj ntaub ntoo ib txoj niag phuam xiav xiav mus ncaws ncoos ncaws ncoos ua lawv ntej ntag. Lawv tias, Ub, ua cas muaj ib tug niam tais txog tod ne? Ces lawv kuj rau siab ntso los raws raws pes tsawg los raws tsis tau. Ces lawv los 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 ib ntsis ces ub, txog ib nyuag qhov tab tab yaj cuab cuab tha rau tid lawm ntag lauj. Ces Ntxoov Txam mas hais rau ob tug me nyuam tias, Neb puas paub tus poj niam tid ne? Ua cas nws cav mus kev ceev diam thiab yom? Peb twb yog txiv neej peb twb raws tsis tau. Txawm hais li ntawd rau ces ob niag ntsia ntsia phab nrab qaum mus, ib niag ces zeem tsis tau, ib niag ces txawm muab ntsia ntsia ces ub, niag ntawd mas ntshe yog peb niag pog tom tsev ub. hnav kiag lub tsho paj ntaub cev ris tsho thaum nws hnav tuag es lawv muab hle muab hloov ntawd ntag no lauj. Muab ntsia qhov ntawd tsis deb yeej yog kiag lawm ntag, tsis tig ntsej muag tuaj xwb, yog tig tuaj mas yuav tsum yog nws ntsia ces nws txawm cia li xoom xaim. Ces nws txawm cia li tias, Ab, cas zoo nkaus li kuv twb yuav paub tiag, kav liam peb mus raws kom tau soj yog leej twg ne. Lawv raws raws rov qab mus hla kiag ib sab me nyuam roob ntsia rau lub roob nqeeb sab tid lawm ntag. Nws txawm ntsia ntsia nws txawm tias, Ab, es tsis yog uas niam pog Ntxoov Khwb ho, niam pog Ntxoov Khwb twb tuag niag tod tab sis thooj thooj tiag yog, cas zoo li nqa ib pob phuam thiab nws yuav mus neej tsa los yog uas tus ntawd yog leej twg ne, niag poj niam laus laus no qhua mus tsis tau ceev na. Txawm hais kiag lo lus no poob nroos xwb ntag ces tsam no ua rau Ntxoov Txais ib ce xob vog ib ce tuag nphau ho zoo li tsis qab siab raus li lauj. Ces yawg txawm hais rau ob tug hluas tias, Ob tug hluas lauj, kuv laus thiab mus tsis tau kev ces peb maj mam me ntsis soj. Ces lawv txawm qeeb zog me ntsis ua cas niag ntawd ho qeeb zog me ntsis thiab. Ces thaum no ces lawv txawm los mus ntsib nws tus tub tuaj tos nws txiv no na. Ces tus tub no ces nws txawm caij nees tuaj mus ces txawm cia li tuaj ntsib tus niag dab tuag no lauj. Tuaj tuaj ces txawm ua ib nyuag lub pov roob yuag yuag tsawv ces niag nees tod los nkawd cia li tuaj dub lus tuaj pig poog pig poog tod ces txawm tuaj tshwj plaws rau qhov ntawd ces ntsib kiag niag pog laus ntawd thiab. Tus tub los yeej ntsia ntsoov yog ib tug niag pog laus laus ib yam li yus txiv kiag lawm ntag, ntsia ntsoov tuaj tab sis ua cas ntsia niag pog no cas tuaj es ho tsis rua muag ho qhov muag qi nti xwb no lauj. Ho zoo li uas ho pav ib txoj niag phuam ho qab pob tsaig kav rau saud nws ntsia khav khav, hnav cev ris tsho nplo nplo tsawv lawm ntag. Pom dheev li no ces niag nees ceeb ces niag nees cia li tib xoom txoom pwm khiav kiag rov qab lawm xwb lauj. Ces yawg txawm cia li poob nthav hlauv hlua rau qab ke rau sab nrad. Ces yawg mam li sawv tsees los mas yawg los mus caum tus nees no ces nees ces cuam plhaw ces ceev tsis ceev puag tom qub qab lawm xwb lauj. Ces yawg txawm raws los mus muaj ib nyuag ncua ces raws tsis tau yawg tus txiv nees ntawd lawm thiab. Ces yawg txawm xav tias, Ab, yog li no ntshe kuv yuav tau nyob qhov no tos ib tsam seb lawv puas xa tuaj txog lauj. Ces nws txawm nyob rau qhov ntawd tos no. Txawm nyob qhov ntawd tos ces txawm hnov ib lub niag suab tham tham lus zoo li yog cov poj niam tuaj mus. Txawm tuaj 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 yuav luag txog rau ntawm nws xwb ces lub suab no txawm cia li ntsiag lawm. Ces txawm cia li nyob kiag ntawm qaum kev los nws zaum hnov tuaj li ob nthwv cua dhau plaws nws lawm. Thaum ntawd mas yeej ua rau tus tub no ib ce xob pes vog li ntag. Ua cas tib pliag zoj xwb txawm cia li hnov tham luj loos luj loos lawv qab ces tom nco ua cas mas yog nws txiv thiab yog ob tug tub xa lawv qab, lawv ho tuaj ko taw thiab xwb. Ces niag tub mam li nug tias, Ub txiv, cas neb ho los ko taw neb ho tsis caij nees lawm na? Ces lawv tias, Ob yau, txog puag tim roob tid xyov nees ceeb nees qa dab tsi ob niag nees ces cia li vig voog rov qab lawm xwb lauj, ces caum tsis tau lawm ces nkawd tias, Nyaj koj yuav tuaj thiab no ces peb maj mam los seb puas ntsib koj qhov twg no, es ua cas koj ho zaum tib pob ntawm koj nees ne? Xyov nees wb mus ntsib niag niam pog laus qhov no ces kuv poob qab ke ces kuv sawv los twb tsis pom niag niam pog laus no lawm. Ces niag nees ces cuam plhaw rov qab ces kuv rov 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 qab los tsis tau ces kuv thiaj li zaum qhov no tos nej xwb no. Txawm hais li no rau, ces tsam no lawv txawm zaum ntawd nthuav su los mus noj su tag. Ces thaum noj su no ces lawv txawm hnov tsw muaj ib ob pas tsw tsw lwj kawg li. Noj su tag lawv sib faib kev ob tug tub xa ntawd nkawd rov qab lawm. Ho nyob li tus tub ces nws thiaj li hais nws leej txiv tias, Kav liam nees mus lawm ces wb maj mam mus ko taw lawm xwb lauj txiv lauj. Ces nws kuj nqa lub niag pob tsaig npua ntawd loj nteev thiab. Ces nkawd ob txiv tub txawm los los ob tug kwv tij tig loo qhov ntawd rov qab lawm. Ces yeej tsis paub tom ntej tom qab hais tias lawv rov qab los rau tom no es yog zoo li cas lawm, kuj tsis nug xov nug moo lawm no na. Ces muaj piav los txog rau ntawm nkawd ob me txiv tub rov qab los tsev no, ces nkawd yeej los raws tsis tau nkawd tus txiv nees ntawd li lawm. Nkawd los ces zoo li pheej muaj ib tug hneev taw neeg ces pheej los ua ntej li lawm thiab ntag. Tab sis nkawd los los yuav luag tsaus ntuj mam li los txog tsev, los raws tsis tau tus neeg ntawd li lawm thiab. Ces los txog tsev ces lawv kuj muab niag qaib ntawd coj los mus hu plig tag rau thiab. Txawm los tau muaj ob peb hmos rau rau tom qab cov niag tub uas tuaj ntsib niag pog laus ntawd txawm cia li cuab mob ua ntej no na. Ces lawv muab saib saib ces hais tias poob plig loj rau puag tom kev lawm. Es nws txawm hais tias nws ntsib ib tug niag pog laus zoo li no zoo li no, piav piav lub niag xeeb ceem ces txawm yog kiag niag uas leej txiv mus tau kev puag tom ntag no lawm. Tab sis nws poob rau qab kev ces nws sawv los ces cia li pawv qhov twg li lawm, xyov khiav rau qab los xyov yog mus rau tom ntej ces nws tsis paub qhov no lawm. Ces nws txawm ho muab piav piav qhov no ces lawv mam li paub li no ces lawv mam li ho ua neeb tsa ua neeb hu plig puag tom kev tshuam los ces lawv mam li hu tau tus tub no tom qab no ces tus tub no mam li ho zoo rov qab los dhau rau ntawm nws txiv uas yog Ntxoov Txam no. Ces txij li ntawd los ces pheej ua dab ntub npau suav tas zaj tas zog los mus ntsib nws tus me qub hluas nkauj Suav thaum ub ntawd ntag. Muaj qee zaug los ua tus hluas hluas, tus ntsej muag tseem tshiab khiv ib ce tseem puv npo li thaum ub. Tej zaug nws txawm chim chim txawm cem cem hauv nruab dab ntub, ces lwm npaj los txawm los tib tug los laus tib tug lwj lwj thiab tus niag phem phem kawg nkaus li lawm. Ntu ntawd ces txawm cia li ua rau Ntxoov Txam ntshai ntshai tas zog li. Ces nkawd mus liaj mus teb mus ub mus no, tej thaum ces pheej pom ib tug poj niam Hmoob pheej ua nkaus ntej, tus niam los yeej pom, Ntxoov Txam los yeej ntsib yeej pom li no. Ces nkawd yeej tsis paub tias tus ntawd xyov yog leej twg li, cov neeg hauv zos los lawv yeej hnav tsoos ib yam thiab xwb ces yeej tsis paub. Los rau tom qab no mam li cuab tim tau hais tias tus ntawd tej zaum yuav tsis yog tib neeg lawm, rau qhov ua cas cov neeg cov tod tuaj ho tsis ntsib, yuav mus tom no pheej pom nws ua ntej lawm xwb. Ces thiaj li paub hais tias tus no ntshe yuav tsis yog tib neeg, yuav tsum yog dab. Mam muab xav xav ces ntshe tej zaum yuav yog sua. Ces thaum nws tuag li no nws yuav tsis mus thawj thiab yuav rov qab los zov thiab yuav rov qab los tos uas Txam lossis yog Ntxoov Txam no raws li nws cov lus cog, raws li nws cov lus hais hauv nruab dab ntub npau suav ntag. Ua li ntawd ces tsis pom qab yuav hais li cas nws thiaj li txiav txim siab qhia kiag rau nws tus poj niam thiab cov tub cov nyab sawv daws tias, Ub, cov me nyuam lauj, yog nej tsis kho kuv mas kuv tsis paub tias kuv yuav ua nej txiv mus pes tsawg hnub pes tsawg hli ntxiv nawb. Qhia ncaj qha hais tias kuv los yeej tsis paub tog twg thiab sib ncaim lawm tas ntuj li no lub xyoo lawm. Es tus kuv mus taw kev uas ntsib zaum no uas yog tus tub los mus ntsib li no no ces txawm yog kuv tus qub hluas nkauj thaum ub uas peb nyob peb qub zej qub zog ntag na. Es kuv mus tham tham rau puag tim Hmoob zos, es peb txawm cia li tshais los lawm xwb mas nws tau hais tias nws tau los mus nyob tos kuv li peb lub xyoos, nws yuav tsis yuav txiv. Es kuv tsis mus lawm tiag, nws mam li ua ib siab mus yuav nws tus txiv li no lawm. Nkawd lub neej thaum xub mas cov cov nyom na, rau qhov koj tsis nyiam kuv, kuv los yeej tsis tu siab rau koj pes tsawg ces yeej cov cov nyom muab xaiv muaj lus. Es lam tswj sia nrees nyob ua cas txog rau hnub uas kuv mus taw kev rau nws niag kwv ntawd na, es nws mam li ntsib mam li paub txog kuv. Es thaum nws tuag li no nws thiaj rau nqi ncuv kom kuv mus taw kev rau nws. Ces qhov kuv mus taw kev mas ntsib ntau tsav ntau yam ua rau kuv thiab thiab ntshai ntshai uas yog tsis tau pom dua los li. Thaum los no los nws tseem nrog peb ua ke los tsev los sib ntsib zoo li no thiab. Ces ntshe niaj hnub no ces kuv nyob txog qhov twg los ntshe nws thiaj li ua ke nrub nraim, tsuas yog lub qhov muag tsis pom kev hmo ntuj es thiaj li tsis pom nws xwb, ntshe nws yeej nrog yus nyob. Yeej hnov muaj qee tsam mas yeej hnov ib ce xob pes vog li, tej zaum mas yeej hnov taub hau ces yeej xob pes vog li. Muaj ntau zaug yeej hnov nws chwv chwv yus tej me duav nrab qaum, yus tig los mus xam kuj ho tsis pom muaj dab tsi lawm. Mas kuv ntseeg tau hais tias tus no yeej yuav tsum yog kuv tus niag qub hluas nkauj thaum ub lawm xwb ntag. Txawm muab tham li no ces ub, cov tub cov nyab lawv mam li paub ces lawv mam li txhawj txog, ces mam li kub siab los mus nrhiav neeb nrhiav yaig los mus kho lawv txiv. Ces kho kho lawv yeeb vim tias nkawd sib tham ua nkauj ua nraug mas ua nkauj ua nraug tiag. Thaum ntawd txom txom nyem koj tsis muaj ib yam dab tsi qiv rau kuv, kuv tsis muaj ib yam dab tsi yuav qiv ua pov pheej tseg rau koj. Tsuas tias tham lo lus tso tseg xwb. Tej teb tej chaw tej vaj tej tsev thaum ub puas ntsoog tag ntshe nyias twb tsiv nyias tej ntawd cia hav fab hav zoov tag lawm. Nkawd tej lus cog tseg tej ntawd thiaj li txawm lwj ua tshauv ua thee ua av tag mus lawm. Es tsam no ces lawv mam li kho kho mam li sib quas sib cais tau rau hauv nruab neeb. Es txawm dhau qhov ntawd los rau tom qab no thiaj li ua rau Ntxoov Txam thiaj li tsis pom thiab tsis pom tus tsog tsuag tus dab hluas nkauj ntawd lawm. Los mus caij los mus tsuam thiab los mus tham yuj yees ntuj teb qas tag hmo li qub lawm, ua rau nws rov qab qab los noj mov. Txawm txij li no kiag ces thiaj li ua rau Ntxoov Txam zeem kiag txoj kev mus tshuab qeej, txoj kev mus taw kev, thiab txoj kev mus leg nteem dab nteem qhua li no. Ces nws txawm hais tias lawv tuaj thov tuaj hu txog los nws hais tias nws laus lawm, haus tsis tau dej tsis tau cawv, mus tsis tau qhov twg lawm, yuav kom mus ces kom nws tej tub thiab cov thwj tim ntawd mus lawm xwb. Es nyob li zaj no ces kuv muab tham coj los xaus tso tseg li no thiab xwb ib tsoom phooj ywg zoo txhua leej txhua tus. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg tsoom mloog uas hmov tshua txhua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas hnub no kuv rov qab muaj caij muaj nyoog los mus ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua saum no lawm. Mas nyob li hnub no kuv kuj npaj tau ib qho kev tshwm sim uas tau txaus txaus ntshai thiab txaus rhiab kawg nkaus, yuav muab coj los mus piav tham tso rau saum huab cua no rau nej txhua txhua leej txhua tus tau mloog ua txoj kev lom zem. Thiab tsis tas li ntawd kom nej ib txhia hluas tom qab no ho tau paub hais tias nyob rau txheej puag thaum ub ntawd, peb tej niam tej txiv los yog tej pog tej yawg lawv yeej tau ntsib los yog tau raug tej qho teeb meem uas nws tshwm sim tau txawv thiab txaus ntshai zoo li no los lawm. Nyob rau puag thaum ub ntawd, ces txawm nyob rau lub nyuag zos, lub zos ntawd no mas lawv hu ua zos Tiaj Kub Hnyiab no. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, lub zos no neeg kuj tseem nyob tsis tau coob pes tsawg, lawv tsuas nyob thaj tsam li ntawm kaum tawm yim neej no xwb. Ces txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Ntsuab Looj no. Nyob rau lub sij hawm no mas tus yawg Ntsuab Looj no twb muaj hnub nyoog heev lawm, nws twb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag lawm. Tab sis mas tus yawg Ntsuab Looj no mas nws txawm yog ib tug neeg uas nquag nquag yuav hav zoov thiab caum kaus caum npua teb kawg nkaus li no na. Ces txawm muaj ib xyoos los mus txog rau xyoo no ces tus yawg Ntsuab Looj no nws txawm mus luaj tau ib daim teb nplej, mus deb ntawm lawv lub zos ntawd li ob xuab moos tawm kev. Mas nyob rau ntawm lawv lub zos no mus rau sab tim ntej zog, ces txawm muaj ib lub toj ntxas uas loj heev li. Nyob li cov toj ntxas no mas thaum ntej lawv yeej muaj ib lub qub zog uas nyob tsis deb ntawd, ces tsis paub tias xyov yog ua li cas li lauj, ces cov neeg pheej tuag heev heev kawg kiag nkaus nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd. Ces lawv cia li muab cov neeg tuag no sau nthwv coj tuaj mus faus kiag rau ib qho chaw ntawd xwb. Ces nyob li lawv txoj kev mus liaj mus teb, ces lawv txawm mus plhua plhawv hauv lub plawv toj ntxas hauv mus lawm ntag. Ces nyob rau xyoo no, tus yawg Ntsuab Looj no lawv twb mus luaj lawv daim teb ntawd tag, twb muab hlawv ciaj quas poj dub nciab lawm. Ces rov qab los mus nyob tom vaj tom tsev no, tos thaum twg yog ntuj nqis nag, ces yuav npaj mus cog qoob cog loo lawm xwb. Ces los mus txog rau lub sij hawm rau hli ntawd, ces ntuj txawm pib nqis nag lawm, ces lawv thiaj mus pib cog nplej cog pob kws zom zaws. Ces nyob li txhua txhua hmo thaum yuav tsaus ntuj, ces nyob li tus yawg Ntsuab Looj no yeej niaj hmo kom nws tus niam tsev los mus tsev ua ntej los mus pub qaib pub npua ua hmo tej tos. Ho nws ces tab los mus zov nraj zov qaib qus thiab los mus tua nas noj txiv ib chim tsaus ntuj ntais, ces nws mam li los mus txog tsev xwb. Twb nyob los mus tau ntev tsawv tom qab no, tej nplej tej pob kws ces twb dauv tiv qaib ntau cuaj ntxiag lawm. Ces txawm muaj ib hnub, hnub ntawd ces tus yawg Ntsuab Looj nkawd ob niam txiv txawm nqa hlau tuaj mus ntuag teb pob kws rau puag tom teb. Ces nkawd txawm ua teb ib hnub, tav su nkawd kuj los mus noj su tag, ces nkawd txawm rov qab mus ua teb ib nyuag chim zog. Lub hnub twb tig hlo, thaj tsam li ntawm 3 moos tawm mus rau yav 4 moos no lawm. Ces tus yawg Ntsuab Looj no txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Ab koj niam, tam sim no los twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces koj mus tsev ua ntej mus pub qaib pub npua thiab mus ua hmo tos kuv ua ntej na, es kuv rov qab mus rau puag nram kwj ha nrad, rov qab mus saib seb tsob txiv qhib nrad puas tau siav, es nas puas tau noj. Es koj kav tsij mus ua ntej ib nyuag chim zoj saum no, yog hais tias tsis tau pom kuv los no ces nas noj txiv es kuv zov txiv lawm tsaus ntuj kuv mam li los na. No ces nws tus poj niam twb hais tias, Ab koj txiv, koj twb niaj hmo niaj hmo mus xwb tab sis mas twb tua tsis tau dab tsi li, es kav liam tsis txhob mus mus lawm. Koj los twb tsis muaj ib lub teeb nyem kab kom pom kev nyob rau yav hmo ntuj li, es ib tsam koj tsis tau luag. No los tus yawg Ntsuab Looj no nws yeej hais tias tsis ua cas, nws twb keev maub mus mus los los lawm, ces tsis ntshai. Ces tus leej niam txawm los mus ua ntej rau puag tom zos lawm. Ho Ho yawg ces txawm nqis kiag ncaj ncaj mus rau puag hauv kwj ha lawm. Thaum yawg mus txog rau hauv tsob txiv qhib hauv, yawg ntsia zoj mas ub, nas tej tuaj noj mas tawv txiv qhib mas ntws lug rau qhov txhia chaw, kab mas ntuag thuav nyob rau hauv hauv paus no. Ces tam sim no mas twb yuav luag tsaus ntuj lawm, lub hnub ces twb poob qho kiag lawm ntag. Tab sis mas tus yawg Ntsuab Loog no nws saib tsob txiv ntawd nas noj heev dhau lawm, ces nws txawm nce kiag mus rau saum ib theem pob zeb siab tsawv tsawv. Ces nws txawm zaum zov tua saib puas tau ob peb tug nas mam li mus tsev. Ces yawg nyuam qhuav zaum zoj tu chaw kiag, ntsia puag saum tej ntsis ntoo mas ub, tej nas ciav dhia tuaj mus saum tej nplooj tsawb nplooj toov laj, tej me ntsis ntoo tej mas nkag dub vog tuaj mus lawm xwb. Tab sis mas ua cas tsis pom ib tug nas ncuav los yog ib tug nas hooj twm tuaj li. Mas nyob li cov nas noj txiv qhib li no mas nws noj muaj chaw lawm, mas nws tos kom lig lig, ces nws mam li tuaj noj tsuag tsuag ces rov qab lawm xwb. Ces yawg txawm zaum zaum ib pliag zoj ntev loo, tam sim no mas twb yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag lawm. Ces yawg mam li pom ob peb tug nas hooj twm tuaj. Thaum no mas yawg twb pom tsis tshua tseeb pes tsawg lawm. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd tsis hais peb cov Hmoob leej twg los tseem siv cov phom Hmoob phom zeb ntais ntawd. Ces tus yawg Ntsuab Loog no los nws yeej muaj ib rab phom Hmoob ntev thaj tsam li ntawm tsib rau dos, uas tab tom tua raug zoo zoo thiab ncaj ncaj ntag. Mas cov phom no mas nws tsis yog tua mos txwv na, nws tua qe suab qe txhuam lwj qe hlau xwb. Ces yog koj pom tsiaj dab tsi lawm ntag ces koj yoog zog tua ces yeej raug li lawm. Ces thaum uas yawg Ntsuab Loog pom kiag ob tug nas ntawd tuaj dhia ceev ceev taug ob txoj caj hmab nrad tuaj sib law liag, ces yawg txawm tsa hlo yawg rab phom tua tib teg tus uas xub tuaj ze zog ntawd poob nthav kis luas rau hauv av lawm. Ces yawg txawm tswm phom ua ntej yawg mam li mus khaws tus nas ntawd. Tab sis mas thaum yawg mus txog ntua nrad nrhiav qhov twg los ua cas du lug yeej tsis pom tus nas ntawd poob, xyov poob rau qhov twg li lawm. Tab sis mas nyob rau hauv av hauv mas yeej tib co nplooj khaub qhuav, yeej tsis fab kiag li no na. Tab sis mas yawg nrhiav npaum li cas los ua cas tsis pom tus nas li. Ces yawg txawm nrhiav nrhiav txog ntua nram ntej zog, ua cas pom ntshav los liab pes vog nram ib co nplooj khaub tsis deb nrad, tab sis mas ua cas ho tsis pom tus nas li lawm. Tab sis mas thaum no yawg kuj tseem xav hais tias tej zaum tua deb zog lawm, es tej zaum raug tsis sab tus nas sawv khiav lawm. Ces yawg txawm rov qab nce hlo los mus rau saum daim lag zeb, yawg rov qab zov tib pliag zoj ntawd, ces txawm rov qab tuaj kiag ib tug nas ncuav liab qab. Tus no mas tuaj ze ze lawm no na, thaj tsam li ntawm tsib rau daj tom yawg hauv ntej kiag xwb ntag. Ces thaum yawg pom dheev yawg txawm rov qab tsa hlo phom tua tib teg tus nas ntawd poob nrov pauj rau hauv av lawm. Ces thaum no yawg kuj rov qab ntshai hais tias ib tsam tsis tuag thiab, ces rov qab khiav lawm. Ces yawg txawm sawv tsees xauj kiag ncav kiag caj dab mus xauj tus nas, yeej tuag tib tug zoo nyoos hauv lawm ntag. Ces yawg txawm rov qab los mus zaum tswm phom dua lawm. Ces tsis tswm phom tag rov qab mus saib tus nas hauv ua li cas pawv qhov twg, cuag nkaus cia li txawj yaj ntawd li lawm. Ces yawg txawm xav hais tias npab ua li cas yuav mus txawv tag npaum li ne? Tus nas no kuv saib yeej tuag lawm tiag tiag li na, ua li cas cia li cuag yaj li lawm. Ces kiag lub sij hawm tam sim ntawd xwb, ua li cas yawg txawm hnov dab tsi tsuj khaub sib khuav sib khuav no ntsuaj ntsuaj no tom ntej zog tsis deb tod kiag xwb ntag. Ces tam sim no kuj ua rau yawg ib ce xob vog xob vog lawm ntag lauj. Ces thaum no yawg ntshai kiag lawm, yawg yeej paub hais tias qhov no mas yuav tsum yog muaj dab tsi lawm xwb ntag. Ces yawg mam ntsia zoj ua li cas twb tsaus ntuj zuag kiag lawm. Nyob rau hauv hav xub zoo ces twb pom kev tsis tshua tseeb li lawm na. Ces yawg mam li zuag zog yawg lub hnab suab pob, ces cia li tsoo hav fab los mus lauj. Ces lub caij ntawd mas nplooj xyoob nplooj ntoo nkig nkuav thiab no na. Ces yawg los mus tib pliag zoj ntawd sab sab lawm, ces yawg qeeb zog, ces mloog zog rau qub qab ntag. Ua li cas txawm hnov zoo nkaus li dab tsi tsuj khaub ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj sib khuav los yawg qab tsis deb kiag ntag no lauj. Ces yawg mloog zoj ub tsis tau lauj, tam sim no ces yeej yog muaj dab tsi caum kuv li lawm ntag. Ces yawg txawm rov qab sawv tsees muab kev sim tsoo hav fab los mus lauj. Nyob rau lub sij hawm no ces tsaus ntuj tsaus teb nti kiag ntawm qhov muag lawm ntag. Ces yawg yeej tsis paub hais tias yuav los mus qub qab es yuav los mus qhov twg li lawm. Yawg ces tsuas ceeb kiag hais tias tav toj roob qhov no rau pog sab nraud pog sab nraud ub ces tej zaum yuav tshwm kev lawm. Ces yawg cia li txawm maub xuas dub li ntawd los mus ntev loo thaj tsam li ntawm ib xuab moos kiag lawm no na. Ces thaum no ces yawg twb los mus tawm plaws rau ib lub tiaj nqeeb lawm. Ces yawg tsis paub os lub tiaj nqeeb ntawd ces yog kiag yawg twb los mus tawm rau tim lub roob toj ntxas lub tiaj toj ntxas lawm ntag no na. Ces thaum no yawg los mus deb dhau, sab dhau heev lawm, thiab yawg kuj tseem xav hais tias kuv los mus deb tag npaum li no, twb los mus tawm kiag rau hav zoov me tiaj hav nqeeb hav paj dawb li no lawm, ces tej zaum yuav tsis muaj dab tsi caum kuv lawm lauj. Ces yawg txawm xuas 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 los mus ua cas xuas tau ob peb lub niag pob zeb nyob ua ke ntawd. Ces yawg txawm los mus zaum nyob rau ntawd so fws no na, thiab so me ntsis tso mam li mus txuas ntxiv, thiab xav hais tias yuav mus qhov twg thiaj li yuav tshwm kev. Ces cov pob zeb ntawd mas tej zaum ntshe twb yog yawg twb los mus zaum ncaj kiag rau cov toj ntxas lawm, tab sis mas tsaus ntuj tsaus teb nti ces yawg yeej tsis paub tog twg li lauj. Ces yawg nyuam qhuav zaum zoj thiab tsis tau tus chaw thaj tsam li ntawm 30 40 vib nas this no xwb, ua li cas mloog kiag rov qub qab, ua li cas txawm sim hnov dab tsi maub zij zuaj zij zuaj raws cov hav nqeeb ntawd los mus lawm ntag no na. Ces thaum no yawg xav zoj, tuag lawm kuv, tab sis mas txog hav zoov me lawm ces dhia ciaj dhia tuag seb puas dim lawm xwb lauj. Ces yawg nyuam qhuav sawv tsees dhia kiag ob peb sas tom ntej tsis deb kiag no na, thaj tsam li ntawm 20 mus rau 30 daj xwb ntag. Ces yawg txawm hnov kiag leej twg tib sab tes txias zias los mus tuav kiag yawg sab ko taw lub caj dab taws ntag. Ces txawm tib rub kiag rau hauv ib lub niag qhov. Ces tam sim ntawd ces yawg sab ko taw cia li ploj ntais ib ya kiag txij lub pob hauv caug rau pog hauv lub niag qhov hauv lawm lauj. Ces thaum no yawg ntshai lauj, txiv neej yawg ces ib ce tuag tag tsis muaj ib lub zog li lawm. Thaum no mas yawg yeej ntog kiag rau hauv av lawm na. Ces yawg mam li xav zoj zaum no ciaj twb ciaj tuag twb tuag lauj, ua kom yus dim tso. Yawg mam li ntiab kiag tib teg chua tib teg ces yawg sab ko taw mam li dhau plaws los rau sab nraum no. Tab sis mas yawg sab khau ces cia li hle hlo rau hauv lub niag qhov hauv lawm lauj. Thaum ntawd ces rau cov niag khau khiab khau suav dub dub ntawd xwb ces xub xoob ces cia li plam plhuav rau hauv li lawm lauj. Ces thaum no yawg ntshai dhau heev lawm, yawg yeej tsis tau luag yuav cev tes mus muab lauj yawg sab khau hauv coj los mus rau li lawm. Ces yawg cia li sawv tsees khaws nkaus yawg rab phom xwb ces yawg cia li rov qab dhia los mus lauj. Ib sab ko taw ces rau khau, ib sab ko taw ces xa taw liab li lawm. Ces tsuj tej hav nqeeb ntawd muaj tej kaus nqeeb ntse npaum li cas chob yawg ko taw los yeej tsis hnov mob li lawm lauj. Ces yawg txawm dhia los mus ib nyuag ncua deb tsawv thaj tsam li ntawm 40 50 mev ntawd. Ces yawg mam li dhia los mus poob plaws rau hauv plawv kev ces thaum no ces yawg cwb tau kiag tias, Qhov no yog qhov twg lawm lauj? Ces thaum no ces yawg mam li dhia ceev tsis ceev muab ke si los mus tsev lauj. Thaum yawg los mus txog ntua rau tim ntug zos xwb ces yawg twb quaj ke quaj ke qw ke hu cov kwv tij ke hu poj niam me nyuam tim zos no. Ces thaum no cov aub pom yawg los tiv los mas tib tug dub nciab ho yeej tsis kav ib lub teeb nyem li ke quaj ke qw xwb xyov nws hu nws leej twg li. Ces aub ces tom sib hua hnyev ntsia ntsoov mus rau puag tim ncauj ke tid xwb ntag. Ces thaum no kuj ua rau cov kwv tij nyob rau hauv zej hauv zos haus ceeb tag. Ces lawv mam li sawv los mus mloog zoo zoo, ua li cas yog tus yawg Ntsuab Looj ntawd lub suab quaj suab qw lauj. Ces lawv mam li taws tsau zom zaws cig liab pes vog tuaj mus tos tus yawg no. Ces thaum yawg los mus txog ntua rau hauv zos hauv tsev hauv mas ntshe tej zaum twb yog 9 moos tawm mus rau 10 moos, twb yuav mus rau ib tag hmo no lawm. Ces yawg los mus txog ces yawg quaj ntxhi tsuav xwb lauj. Ces cov kwv tij hauv mam li nug hais tias yog ua li cas tiag. Ces yawg yeej qhia tsis tau ib los tseem ceeb li ntag, lub sij hawm no ces ntshai dhau heev lawm. Xav ntsoov txog lub suab uas muaj ib tug dab tsi caum yawg qab los mus tas li xwb. Ces nyob rau hmo no mas yawg tshee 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 tu npaws tas tu npaws tuaj ib ce ces nto fws lug xwb, yeej piav tsis tau ib lo lus tseem ceeb los yog qhia tsis tau ib lo tseem ceeb rau cov kwv tij ntawd li. Ces kiag lub sij hawm thaum lawv nyuam qhuav nkag kiag rau hauv tsev zaum tib pliag zoj, lawv nyuam qhuav pib nug yawg twb tsis tau qhia tau dab tsi li. Ces ua cas lawv hnov cov aub mas tom sib hua hnyev ntsia ntsoov rau pog tim ntug zos xwb ntag lauj. Ces yawg so tib pliag zoj ntawd ntev thaj tsam li ntawm 20 30 nas this lawm. Lub sij hawm ntawd mas cov suab aub tom ntsia ntsoov mus rau pog tim ntug zos tid mas yeej tseem tom sib hua hnyev tsis tau ntsiag li nawb. Ces yawg mam li qhia tau me me rau lawv hais tias zoo nkaus li muaj dab tsi caum yawg. Yawg yeej tsis paub hais tias yog dab tsi li tab sis mas yawg qhia hais tias muaj dab tsi caum yawg. No ces tam sim no txhua leej txhua tus ntshai tag lauj. Ces txawm muaj ib tug yawg, tus yawg ntawd mas laus lawm lauj. Tej zaum ntshe twb muaj hnub nyoog 70 mus rau 75 xyoo no, plaub hau ces twb dawb lawm. Nws yog ib tug neeg quav quav yeeb, tab sis mas nws kuj txawj ua neeb thiab txawj khawv koob ntau yam kawg nkaus li no nawb. Ces tus yawg ntawd mam li ua kiag ib zaj khawv koob cais neej thiab dab. Nyuam qhuav ua kiag zaj khawv koob ntawd tag nrho, ces thiaj txiav kiag ob peb rhe nroj coj los mus tshuam kiag rau ntawm tus yawg Ntsuab Looj no ob lub qhov rooj. Ces nyob rau hmo no thiaj li nyob ib hmos kaj ntug thiab ntsiag to tsis hnov dab tsi lawm. Ces txawm nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab no, ces tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lauj. Cia li ua rau tus yawg Ntsuab Looj no sab ceg ntawd tsis muaj zog mus tsis tau kev li lawm ntag. Ces nws tej poj niam me tub me nyuam lawv sawv daws yeej txhawj kawg nkaus. Lawv thiaj li mus hu tau ib tug txiv neeb uas txawj txawj neeb kawg nkaus li no na. Nws nyob rau puag pem lawv lub qaum zog, lub tsev kawg nkaus puag pem hauv zos lawm ntag. Ces nws txawm tuaj ua ib thaj neeb saib tus yawg Ntsuab Looj no lub sij hawm thaum uas nws ua neeb nqis. Ces nws txawm los mus hais rau tej poj niam me nyuam hais tias, Ub, nej txiv mas tej zaum ntshe luag muab tau koj txiv ib yam khoom cia rau hauv luag vaj luag tsev lawm, mas yuav kom nej txiv zoo rov qab los mas yuav yog ib qho nyuaj lawm. Yog hais tias nej tej me tub me nyuam, nej mus nqa tsis tau koj txiv yam khoom ntawd rov qab los. Ces thaum no lauj, ua rau tej poj niam me nyuam tus twg los tus txhawj, tus twg los tus ntshai. Ces lawv thiaj li nug tus txiv neeb no hais tias, Txiv hlob, yog li koj puas paub hais tias kuv txiv yam khoom ntawd yog dab tsi thiab tam sim no nws nyob rau qhov twg? No los tus txiv neeb no yeej hais tias, Ub, qhov ko mas kuv tsis paub li na. Tab sis mas kuv tsuas paub tau hais tias tej zaum koj txiv tau muab ib yam khoom dab tsi tseg cia nyob rau hauv luag vaj luag tsev lawm. Tab sis mas cov neeg no nws yog nyob rau sab nruab yeeb, tsis yog nyob rau saum neej no lawm na. Mas nej kav tsij mob siab thiab mus nrhiav kom tau yam khoom ntawd. Yog hais tias nej nrhiav tsis tau ces ntshe yuav pab tsis tau koj txiv lawm. Ces thaum no lauj, tej poj niam me nyuam mam li los ua tib zoo noog tus yawg Ntsuab Looj no. Ces nws mam li xav xav, nws mam li qhia rau lawv hais tias, Ub, thaum uas muaj ib tug dab tsi caum kuv puag hauv kwj ha los mus, ces kuv txawm khiav los mus txog rau ib lub tiaj nqeeb, thaum ntawd mas yeej tsaus ntuj lawm. Kuv yeej tsis paub hais tias yog qhov twg li lawm, tab sis kuv paub hais tias tej ntawd ces yog hav zoov me thiab ib lub tiaj nqeeb lawm ntag. Ces kuv dhia los mus txog ntua ntawd, ces kuv txawm hnov kiag zoo nkaus li leej twg los mus tuav kiag kuv sab ko taw ntag. Ces cia li tib ruv rau hauv ib lub niag qhov, ces kuv sab ko taw txawm ploj ntais txij nkaus li lub pob hauv caug no rau hauv lawm. Ces thaum ntawd kuv rov qab tib chua, kuv sab ko taw tawm plaws los mus rau sab nraum no, ces kuv sab khau cia li hle rau hauv li lawm. Tab sis mas thaum ntawd kuv ntshai dhau thiab tsaus ntuj tsaus teb nti xwb, ces kuv cia li tsis tau luag cev tes mus lauj kuv sab khau hauv li lawm. Ces kuv cia li xa taw liab tsoo hav fab ntawd los mus ib nyuag pliag zog ces txawm los mus tawm rau puag nram kev no. Ces kuv txawm cia li los tsev lawm, tsis paub hais tias kuv sab khau ntawd xyov yog hle nyob rau cheeb tsam twg li lawm. No ces tus twg los tus mam li paub hais tias, Ub, qhov no mas ntshe tej zaum kuv txiv hlauv quav ceg rau hauv qhov ntxa, es nws sab khau tau hle nyob rau hauv lawm tiag lauj. Ces lawv txawm nug npaum li cas kom tus yawg Ntsuab Looj no qhia thaj chaw los yog cheeb tsam chaw ntawd, es tej poj niam me nyuam lawv yuav mus nrhiav. Tab sis mas tus yawg Ntsuab Looj no nws cia li qhia tsis tau thiab cwb tsis tau hais tias cheeb tsam ntawd yog qhov twg li lawm, vim hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces tsaus ntuj tsaus teb nti, tsis paub tog twg li. Ces nws cia li qhia tsis tau li lauj. Ces nws tej poj niam me nyuam cia li lam ceeb mus nrhiav rau puag tim tej hav nqeeb. Lawv yeej mus nrhiav txhua nrho tim tej toj ntxa, tej nyob ze ib cag ob ncig ntawm tej qab kev qaum kev ntawd los yeej tsis pom li na. Tab sis mas thaum tus yawg Ntsuab Looj no los mus mas tej zaum ntshe yog nws twb los mus ze ze rau cheeb tsam ntawd lawm ntag, tab sis mas lawv nrhiav tsis ncaj ces lawv tsis pom li lauj. Ces yawg Ntsuab Looj nyob rau tom tsev ces tib tug nrom siav nrag, yuag yuag noj tsis tau ib lub kua dis, haus tsis tau ib diav dej li lawm. Ces nyob li thawj ob peb hmo thaum lub sij hawm uas tus yawg Ntsuab Looj no yuav tuag, ces txhua txhua hmo nyob rau thaum ib tag hmo dua ntawd, ces lawv twb hnov tej xyw nyiav, tej xyw qeej tej xyw nruas twb hnov nrov doog diaj nyob rau hauv lawv lub tsev hauv tuaj lawm. Tab sis mas cov me tub me nyuam los yog nws tus poj niam, ces lawv yeej tsis hnov tsis paub li no na. Tsuas yog cov neeg nruab zej nruab zog los yog cov neeg cov tsev uas nyob ze ib koog tsev nrog lawv nyob ua ke ntawd, ces lawv thiaj hnov xwb. Ces lawv yeej paub lawm hais tias, Ub, hnov tej yam zoo li no lawm mas ntshe tus yawg Ntsuab Looj no yuav tuag lauj. No ces tus twg los tus twb tu siab tag hais tias, Ab, hlob Ntsuab Looj los yog yawg Ntsuab Looj, ces ntshe nws yuav tsis zoo lawm lauj. Ces lawv txawm nyob los mus tau kiag li ob peb hmo tom qab no xwb ces ub, lub sij hawm thaum ib tag hmo dua thaj tsam li ntawm ib ob moos ntawd, ces tus yawg Ntsuab Looj no txoj sia tu, nws txawm tuag lawm. Ces tag kis sawv ntxov hnub ntawd, ces lawv mam li muab nws coj los mus tu zam, ces mam li pib quaj pib nyiav pib tshuab qeej ntaus nruas lauj, ces nrov doog diaj thoob nkaus li cov suab quaj suab nyiav los yog suab qeej suab nruas thawj thawj ob peb hmo thaum uas lawv hnov xyw ntawd ntag. Ces lawv txawm yuav muab nws tha thiab tso thaj tsam li ntawm plaub hnub plaub hmo, vim hais tias nws los yog ib tug neeg laus muaj ntxhais muaj vauv muaj tub muaj nyab khov kho thiab. Thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm thaum nws tseem ua neej nyob los nws kuj yog ib tug coj noj coj ua, noj tau hais tau, coj tag nrho lawv cuab kwv tij ntawd. Ces thawj thawj li ob hmos xub thawj ntawd, ces kuj ntsiag to tsis pom tej yam dab tsi txawv txav thiab. Tab sis mas txawm los mus txog ntua rau hmo thib peb no na, lub sij hawm thaum lawv nyuam qhuav noj hmo tag nrho, tej poj niam me nyuam ces lawv twb pib nce chaw pw zom zaws lawm. Lub sij hawm no mas tej zaum ntshe twb yog 9 moos mus rau 10 moos no lawm na. Ces tej poj niam me nyuam ces twb pw tsaug zog tag. Nyob rau hauv lub tsev tuag hauv, ces tsuas tshuav ob peb leeg tub hluas thiab ib co txiv neej yawg laus paub tab khov kho nrog rau txiv qeej txiv nruas lawm xwb. Ces lawv txawm nyob nyob los mus txog ntua lub sij hawm thaum ib tag hmo dua, ces ua cas lawv txawm hnov aub tom tsauj zis ntsia ntsoov mus rau pog tim txoj ncauj xub ke uas lawv niaj hnub mus liaj mus teb tiv los ntag no na. Ces lawv txawm mloog cov aub ntawd txawm tom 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 los mus kiag rau hauv plawv zos. Tib pliag zoj ntawd ces txawm tom nce los mus rau kiag pem lawv lub tsev tuag pem lawm ntag los na. Ces ub, thaum no cov aub los mus tom ncig lawv lub tsev ntawd nkaus lawm xwb lauj. Ces ub, tam sim no cov neeg feem coob los lawv pw tsaug zog tag li lawm. Ces tsuas tshuav ob peb leeg txiv neej yawg nyob zov txiv qeej txiv nruas thiab ce cawv rau txiv qeej txiv nruas haus lawm xwb. Ces thaum uas cov aub tom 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 ib nyuag pliag zoj ntawd ces ub, tsis paub xyov yog ua li cas li lauj. Ces cov aub cia li tus twg los tus quaj txi txi txwv txwv ho dhia ncig tej qab vaj tsib taug ces vij vij vooj vooj tsheej sob rau qhov txhia chaw. Tej npua ces dhia puas nkuaj nkaus, tej phoj qaib ces saub zom zaws xwb lauj. Ces lawv txawm hnov ib co suab mas sib tham li li los loos sib ntxhi chi chi chos chos yeej tsis hnov ib lo lus tseeb xyov yog nws hais nws dab tsi li. Tseem sib tham ntsuag qees nraum sab phab ntsa uas pem tus niag tuag sab nraud tuaj ntag los nawb. Ces thaum no lauj, lawv tus twg los tus ntshai tag, ces lawv txawm sawv los mus zaum kiag ua ke ua ib pawg lawm xwb. Ces tib pliag zoj ntawd lawv txawm ntsia kiag mus rau pem tus niag tuag uas tus yawg Ntsuab Looj pem ntag no nawb. Ua cas tus yawg Ntsuab Looj pem es yuav luag ntxhi kaus hniav dawb paug xwb. Ces thaum no lawv ntsia zoj tsis khwv lauj, hais tias ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm, tus txiv ntxawm no no mas lub sij hawm no los nws kuj tseem tsis tau tsaug zog, kuj tseem nrog lawv nyob ua ke ntawd thiab. Ces yawg thiaj li nthe kiag tawg ntho ob peb suab, ces txawm ntsiag to lawm. Ib nyuag pliag zoj ntawd xwb ntev thaj tsam li ntawm 15 mus rau 20 nas this no xwb, ces ua cas txawm sim rov qab hnov sib ntxhi chi chi chaus chaus yuav yaum pem sab phab ntsa pem tuaj. Yog koj tsis ua tib zoo mloog ces koj yeej tsis hnov li na hais txog cov suab no. Ces thaum no los lub sij hawm twb lig lig twb yuav kaj ntug lawm. Ces lawv txawm mloog mloog ib nyuag pliag zoj ntawd, ces qaib txawm pib qua thawj tsig. Ces lawv txawm hnov cov niag suab sib tham thiab sib ntxhi ntawd, sib tham lub loo lub loo nqis ntawd rau nram qhov rooj tag. Ces lawv txawm mloog ib pliag zoj ntawd, ces cov niag suab sib tham ntawd txawm mus ntsiag rau pem nram qab zog lawm. Ces lawv txawm zaum sib zov li ntawd ib ob xuab moos, ces txawm kaj ntug. Ces hnub ntawd los lawv yeej tsis tau qhia txog tej yam uas nyob rau hmo no lawv ntsib ntawd thiab lawv tau hnov ntawd. rau tej poj niam me nyuam los yog tej neeg nruab zej nruab zog li na. Nyob tsam ho ua ib qho chaw ceeb chaw ntshai rau tej poj niam me nyuam los yog tej kwv tij neej tsa, ces lawv yuav tsis kam tuaj mus nrog lawv zov hmo lawm. Ces hnub no lawv txawm nyob ib hnub twb rov qab tsaus ntuj lawm. Nyob rau hmo no no mas yog hmo thib plaub kiag lawm ntag no na. Ces lawv txawm rov qab nyob sib zov los mus txog ntua rau lub sij hawm qub. Nyob rau hmo no no mas cov neeg tuaj sib zov nyob coob zog nag hmo lawm, vim tias tej kwv tij neej tsa uas nyob kev deb ces lawv nyuam qhuav tuaj txog nyob rau hnub thib peb no xwb. Ces lawv tus twg los tus nkees nkees lauj, ces lawv txawm rov qab pw tsaug zog tag li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm yav thaum yuav kaj ntug 3 moos tawm mus rau 4 moos no, ces cov txiv qeej txiv nruas lawv yuav tau pw so ib nyuag pliag zog, lawv mam li rov qab sawv los mus pib hauj lwm dua. Ces nyob rau lub sij hawm no ces cov neeg yeej pw tag nrho txhua tus li lawm, yeej tsis muaj ib tug neeg uas tseem nyob li lawm. Ces txawm muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas no no mas nws yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 23 mus rau 24 xyoos no lawm, tab sis mas nws kuj tseem tsis tau muaj poj niam. Ces nyob rau thaum ntawd ces tus tub hluas no txawm dim dim zis ntag no na. Ces nws txawm sawv mus qhib lub qhov rooj tag, ces nws txawm tawm mus tso zis nyob rau sab nraum zoov lawm. Ces thaum uas nws tso zis tag nrho rov qab los mus txog ntua rau ntawm lub qhov rooj tag, ces nws txawm tsis hais tias rov qab los mus twj ywm los mus pw ho, nws txawm ib nyuag laim muag mus rau pem plawv tag pem tus niag tuag pem. Ces ua cas nws txawm pom tib tug dub nciab mas txawv tsis txawv li no na. Txawm zaum tib pob thooj dub nciab kiag ntawm ib sab ntawm lawv tus hlob Ntsuab Lwm ntawd lub taub hau ntag. Ces tam sim no tus hluas no ib ce tuag tag nrho lauj, zis ces txia ntsaws ntsuas hauv ris, tog ris Hmoob ces tshee mos nyoos lawm xwb. Ces nws thiaj li qw tib suab tawg ntho tam sim ntawd ces ua rau cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv lawv lub tsev tuag hauv ces sawv tag nrho los mus. Ces lawv mam li los mus nug tus hluas no hais tias yog ua li cas yuav mus qw nrov tag npaum li no. Ces thaum no ces yawg yeej hais tsis tau ib lo lus li lauj, tsuas taw taw tes rau pem tus niag tuag hais tias pem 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 no xwb ces lawv mam li tig ntsia zoj mus rau pem lawv tus hlob Ntsuab Lwm pem ces kiag lub sij hawm ntawd ces tus hlob Ntsuab Lwm no lub taub hau twb tsa lawm no na, twb yuav sawv lawm ntag, luag ntxhi kaus hniav dawb paug xwb. Lawv tus hlob no mas txawm laus npaum li cas los kaus hniav yeej khov kho xwb na. Ces thaum no lawv ntsia zoj ub tsis tau lauj, ces yuav txawv tag npaum li lawm. Ces thaum ntawd ces tus txiv ntxawm nag hmo ntawd rov qab nthe tawg ntho ntag, Hlob Ntsuab, koj tuag tiag los tuag dag? Yog hais tias koj tuag lawm tiag ces kav tsij mus lawm ncaj qha mus thawj dua thiab nawb. Ho yog tias koj tuag dag xwb no ces kav tsij sawv tsees los mus hlub tej poj niam me nyuam los me. No ces tus txiv ntxawm ntawd txawm nthe cem ob peb suab li ntawd. Ces lawv ntsia ces txawm pom nws lub qhov ncauj rov qab qhaws zuj zus qhaws zuj zus, di ncauj rov qab vos hniav tag. Ces nws txawm rov qab pw ib zuj zus ib zuj zus mus rau hauv tus nees lawm. No mas tej yam uas zoo li no, nej ib txhia hluas tom qab nej tsis tau paub, uas nej pheej pom nyob rau lub sij hawm thaum uas muaj ib tug nruam sim los yog muaj ib tug tau tag lub neej txoj sia lawm, lawv pheej muab tej ntaub xo ntaub dawb khaub hlab dawb khaub hlab liab ntawd coj los mus pav tej tes tej taw los yog ntawm tej duav tej xub pwg ntawd khi rau hauv tus nees. Los twb yeej vim yog txheej thaum ub ntawd mus muab dab muaj tsov muaj poj ntxoog li no los mus tsa tej tib neeg tuag. Ces cov neeg tuag ntawd pheej sawv khiav thaum ib tag hmo mus lawm. Ces muaj tej tug ces lawv thiaj li mus ntsib tej dab tuag tom tej yam kev yam ncua. Ces tom qab no los mus ces lawv thiaj li muab tej khaub hlab no coj los mus pav kom tus tuag ntawd tsis txhob sawv khiav tau lawm. Ces thiaj li muaj los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Ces nyob rau hmo no lawv cov kwv tij txiv tub los yog cov chom cuab nyob rau hauv vaj hauv tsev hauv, lawv txawm sib sab laj zom zaws hais tias, Ub, tsis tau lawm na. Tus neeg no peb yuav tso mus ntxiv tsis tau lawm, ces tag kis kaj ntug kiag xwb ntag na. Ces kav tsij nrog ntuj kaj ntag ua tsuag tsuag me ntsis hauj lwm rau xwb ces muab kwv taws nra ces npaj kiag coj mus faus xwb na. Ces lawv txawm zaum sib zov, thaum ntawd mas twb yuav luag kaj ntug lawm. Ces lawv txawm nyob nyob ib nyuag pliag zoj ntawd ces txawm kaj ntug. Ces pom kev txoog lub hnub pib tawm kiag xwb ces lawv txawm muab tus leej txiv uas yog Ntsuab Lwm no kwv tawm nra tuaj mus tswm tshav. Nyob rau lub sij hawm los yog txheej thaum ntawd mas yeej tseem tsis tau muaj hleb los yog fwm ntoo zoo zoo li txheej niam no na. Ces lawv yeej muab kwv tib tug khaub hlab liab khaub hlab ntsuab ho tib tug tsam ntog dub nciab saum tus niag nees xyoob tuaj mus tswm tshav xwb ntag. Ces lawv txawm txhos tsuag tsuag tau kiag ob tug tswm nyuj, coj kiag ob tug heev nyuj loj loj nrov nphau npog coj los mus tua kiag rau tus yawg Ntsuab Lwm no. Ces nyob ib nyuag chim zoj ntawd, lub hnub tig hlo thaj tsam li ntawm 1 moos tawm mus rau 2 moos no, ces lawv txawm muab tus yawg Ntsuab Looj no kwv coj mus faus ntag no na. Ces nyob rau thaum uas lawv tab tom yuav pib kwv tus yawg no mus faus, ces txawm los ib nyuag vuag nam dhau plaws, ces tab tom ua rau cov niag kev av ntawd nplua tsawv tsawv thiab. Ces lawv txawm kwv tus yawg Ntsuab Looj no hla ntawm lawv lub zos ntawd mus rau pog tim lub tiaj toj ntxas. Tab sis mas nyob li qhov chaw uas lawv yuav mus faus tus yawg no no mas lawv twb mus xaiv tau lawm. Lawv txawm yuav mus kom dhau zog lub tiaj toj ntxas ntawd rau pog tom ntej, yuav coj mus faus rau ib theem roob uas siab zog nyob rau sab saud. Ces lawv txawm kwv kwv mus txog ntua rau tim cov toj ntxas tim lawv ntug zos ntag, uas cov toj ntxas ntawd ces nyob nplawg pes ntias rau ib cag ob ncig rau tej qab kev qaum kev ntawd li ntag. Ces thaum no tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lauj, ces txawm muaj ib tug hluas. Tus hluas no no mas nws txawm kwv tus taw nees nyob rau sab nrad, ces kev nplua nplua thiab ces yawg txawm rau ib sab niag khau suav khau xuam daj ntawd ces tam sim ntawd ces yawg nplees tib teb mus rau hauv qab ke ces ua yuav yawg sab tes cia li tib vuag tus taw nees ntawd ces tus niag tuag saud cia li poob los mus pw tib tug khwb rwg ntxi rau hauv av lauj. Ces thaum ntawd mas tus yawg no yeej lwj lwj tib tug ntsej muag dub nciab xiav xiab lawm xwb nawb. Ces thaum uas nws poob los mus ntsawm li ntawd ces ua tej kua lwj tej mas tawm nrog kua zig pem tej qhov ntswg qhov ncauj qhov muag tuaj tib co kua lwj dub nciab tsw iab nqhoob tsw ntshav nyoos ntxiag xwb lauj. Ces thaum ntawd cov hluas thiaj li ua siab me zog me zog ntawd, ces lawv txawm khiav tag nrho mus nyob kiag rau tom ntej zog lawm. Ces txawm muaj ob peb tug txiv neej laus thiab ob peb tug txiv ntxawm ntawd, ces lawv los mus saib saib tag nrho, ces lawv thiaj li hais tias ub, tej zaum ntshe yog hlob Ntsuab nyiam qhov chaw no lawm. Ces lawv thiaj li hais rau nws hais tias hlob Ntsuab, yog hais tias koj twb nyiam qhov chaw no lawm no ces peb yuav muab koj tso nyob rau ntawm no nawb. Es hnub qab nram ntsis koj tsis txhob los mus ua vij ua sw rau tej poj niam me nyuam los yog tej neeg nruab zej nruab zog, nyob tsam lawv muaj txoj kev ceeb kev ntshai koj ntub ntxaug koj, ces lawv yuav tsis npwg tsis laig koj, ces thaum no koj yuav txom nyem nawb. Lawv hais kiag li no tag nrho xwb, ces txawm xam zog rau nram qab ke txawm muaj ib qho niag tiaj tsawv nyob tsis deb kiag, thaj tsam li ntawm tsib rau daj kiag rau nram qab ke xwb. Ces lawv cia li nqa xuab nqa hlau los mus khawb tsuag tsuag tawm kiag ib lub niag qhov. Ces lawv cia li txawm muab tus yawg no tsaws kiag coj mus faus kiag rau hauv lub qhov hauv lawm na. Ces thaum uas lawv muab faus tag kuj los ib kob nag loj loj kawg nkaus li thiab. Mas nyob li tej yam uas muaj tej tug laus neeg twg tuag los yog nruam sim, lawv coj mus faus tag es ntuj pheej los nag loj loj zoo li no, mas muaj tej txhia nyias kuj ntseeg nyias mus lawm nyias ib yam, thiab nyias kuj xav mus lawm nyias ib yam. Muaj tej txhia lawv kuj xav hais tias tej zaum ntshe yog yuav muab tus neeg no coj mus tso rau qhov zoo chaw zoo looj mem es ntuj thiaj los nag. Tab sis mas muaj tej txhia lawv kuj ntseeg hais tias, yog hais tias yus muab coj mus faus tag ntuj los nag zoo li no, mas tej zaum ntshe yog yus coj tus tuag ntawd coj mus faus tau tsis zoo chaw, coj mus nyob zoo ua li neeg raug txim xwb, yog li nws thiaj li ua ntuj los nag qhia rau yus paub. Tab sis mas nyob rau tej yam uas zoo li no, nws yeej txawv kawg nkaus. Muaj tej tug neeg coj mus faus tag ces kuj tshav ntuj, ho tej tug ces coj mus faus tag ces ntuj txawm los nag dub nciab nag xob nag cua ntag. Tej yam uas zoo li no kuv kuj tsis paub hais tias yuav ntseeg li cas thiab, tab sis mas nyob ntawm nej seb nej ho ntseeg li cas. Es nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus rau tseg li no xwb. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg mloog txhua leej txhua tus uas nej tseem soj qab ntsoov mloog kuv txoj kev tham piav dab neeg sab sij huam los mus txog rau lub sij hawm kawg tam sim no thiab. Yog li ntawd peb mam li sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.